KKL number li 447. Masātheithura la. Sākatheibingna haophokmilu. Number kayākha khalei chilo? KKL number 1. KKL number 1. Mikumo vang thikhamalo. Mikumo vang thikhamalo. Ishāmeili sosa. Ishāmeili sosa. Ishāmeili sosa. Nali leishida kahui chi. Nali leishida kahui chi. Khorumsa, khorum, khorum. Khorum, khorum. Khorum, khorum, khorumsa Proho Akhava. Apuk apakli kapam. Apuk apakli kapam. Saikorana solu. Saikorana solu. Saikorana solu. Nali ngakhumshamhai, kala ngakhumshamhailaga. Ngakhumshamhailaga. Khorum, khorum, khorumsa Proho Akhava. Kazingli kāda theilākra. Kazingli kāda theilākra. Ithumwui Akhava. Ithumwui Akhava. Ithumwui Akhava. Saikora masot chikatsa, masot chikata. Masot chikata. Khorum, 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 khorumsa Proho Akhava. Khanganing hi eina seihā sāsa. Kazingram okathui kasā Akhava Varivarā. Shokkahai saikora mikumo ithumna makachi rarmana. Shokda khalei phap makatāna chungmeiya. Shokki kaji khikha matheilākmana. Kha ayara, ajira, akhamara, nava khangachei mangavāmana. Khikhala jilaga saikora nawui sera. Shokda khalei saikora Prohona yangsangkahaiwui vang kashok maningmana. Kha Prohona katheivana. Aja zimiksho leikashiya khayāshi khangayi naomayara khani na kashuirak maphaning kasā va arungli, ayākha zimiksho shokkahai saikora chiwui vang, kakhananga shimkhurli ithumna khi tuikha eina ninglum khavai, chara mit khavai mang shoktheisā irara, nawui ming singlaga phungrumdalei. Prohona phungkhangarum ngasāngasakmiru. Chara ngayi tāda khalei saikora nawui sokhami samphang khavai shimkhurwui vang ngasāngasakmiru. Kakhanang phungshap khavai Prohona rāngachonmi khavai nali khawui ming singlaga ithumna seihā sāngachondalei. Aja shokta khalei saikora eina preiva naongarā shimkhurwui vang, phākhameiya mirin, sokkhamiya mirin, khararchan chānjam sākhavaiya shimkhur ngasāngasak khavaiwui athei khararshok ngasakmi khavai Prohona ramushanmiru. Phungshap khavai Prohona pangshap khamiru. Ithum saikora hili khangarum mang maningla Proho zangda condolence service kakhui ngasāngasakmiru. Kala chilāngmeida reikhamataiya kasā Akhava Varivarā, ithumwui leikashiya naomayara khaniwui mirinwui vangla nali ningkashi khamina. Anina ava ngareiwui vang mirin chikatmi kahai, shokrāda khaleiya khanuithot, khaon kashonabingwui vang manglā hamlaga otram ngazimi kahai saikora chi kazingramwui ningyāngkhaung ngasāngasakmiru. Aniwui mirin hamlaga chikatmi kahai chiwui athei, rāda khalei khanuithotbingna maikhayāwui athei samkaphang ngasāngasak khavai, Prohona aniwui manglā mirin chikatlaga otram ngazimi kahai chi khuisang kapaiya khangasāngasakmiru. Hithāda sāda he reikhamataiya kasā Akhava Varivarā, kashokshok saikora hi nawui wungram shok khavai, nawui ming tekmatei khavai, kakhanangla phungshap khavai, Prohona ithumwui condolence service hi rākhangarum ngasāngasakmiru. Namingli ithum saikorana kuimashun zangda seihā sāi. Jishuwui mangā eina kakhuimiru. Amen. Hello. Khayāshi khangayi Reverend Somi Kasomosi, Pastor HBC li ningshilāk haira. Ara ithumna incident report hi Tangkhul Mayang Lalongwui khayāshi kapaiya General Secretary Thochingam P Kasarna atam kakhuimiranu. Hello. Ringkaphā zimiksholi hithāda mangarumrasālala, kachot, kakhanang, kaphung tharan, hithāda shirting eina, iwui vang, iwui shimkhurwui vang, Tangkhulwui vang, Nagawui vang da, hithāda phaningmilaga, rākazipmi kahai, richumnao saikora, kala yur, Naga yurwui tribe katei, ngatei ngateidawui eina rāzang kahai nathum saikorali, Tangkhul Mayar Lalongwui khayākashi kala nathumli greetings hi midalei. First of all, I would like to welcome each and every Naga tribe representative, NSF, ANSAM, on this very fateful day, which unfortunately we would say that it's a day which we lost a leader for a Tangkhul, but for most of all for Naga in general. So I would be speaking in Tangkhul, so please bear with me. Hithāda Kalāshat hi rāshokranu kaji hi Varena angasut angarit retmikahai ithumli kapharā zimiksho thangsangmikahai thāda, hithāda 24th October 2024 hili ngathor pung 10:35 hili rākashokna, around 10:35. 10:30 hiliva call sāngarokfai. Kha chiwui alungli shokkahai incident hi teomeikha apam chili vākazang akha sāhaokada ina teomeikha hithāda yaruili phei chitheingaida lei kala pheingarumsa. Phone sākharā hi ishiwui Public Relations Secretary Soreipam Chalamvali call sākharāna. Da ili direct eina ili call sākharāna, chieina ina kathāhaokhala da i office li tālaga i call khuimamanda, ngathingmamanda, kala coordinate sāmamanda, apam chili katā tharan hithāda tātheikakhui, kala tāshākakhui, kala first hand pao hithāda tāsamkaphangna. Kachangkhatva chithang hon hi NSF wui representative ung, NSAM wui representative ung, kala Tangkhul Naga Longna makhokmida, ithum Naga yur ima Tangkhul ngaleili leida khaleiya area Eastern hivākwui hili FMR hi hiwui maram akha sāda, ithum hi survey vāsa da chiwui vang eina kazat kasāna. Kala chili team chi ngathor pung 6 to pung 7 hili zatsa kajina. Kha teomeikha ngasan ngayei kala ithumwui khangarān sāmahunglaga kateokha huimeida zathaowa. Kala shilāk eina iwui president ana kahāng athishurdava ili ini khani vāsa ji, kha ili Varena thāda kasat, thāda ili iwui angsut angrit mal thāda mungranga kajina da leira da khui. I hi ishiwui khongnaili amei akha mawan sāthuihaokada, chili pamthuihaokada i hi manangruthu jina. Chieina ishiwui AGS eina ishi president hithāda zatthuikahaina. Kha ani hini hi Ukhrulwui einava pung 9 matāranglakha 8, makhai maikhawui eina zatkahaina. Kala tālaga athum hi team akha sādava tāi, khare khanaova sāi, cab naova kha leilaga distance va leilaga tā kajina. Tālaga Kamnumli ishi mi kathumna, driver, ishi president, kala ishiwui AGS da, ashi kathum hi. Ashi kathum hi tālaga Kamnumli chā tāmanglaga teomeikha chili spend hi 10 minutes shikha, 5 to 10 minutes shikha spend sāthuikahaina, reithuikahaina. Chili Kamnum kaji hi East vak Shingcha Wuyawan chi matāpairangakha Kamnum chili gate post akha lei, check post akha lei, Assam Rifle wui. Chiwui eina katāli Shingcha, Shingcha hi tāpailaga call va sāva chiliva zatda leifa jina. Chi kāncham mailaga gari chi kalāshatna chirali, accident hi samkaphang kasāna, chili shokkahai kasāna. Accident wui cause hiva kazingla rohao, kala shongfa kateola teophupam, chihaokada chili vision va hi, kazing hi zakshida, thāda kazing roda khalei hina maram sāda, bad weather hina visibility hi thāda mathālāk eina maleithuda hithāda otshot hi shokhaina, kalāshat hi hithāda shokhaina kaji hi hāngngaiya. Kala chili tākahaiwui thili driver va hina phone sākashang hi eina ithum katāliva, ithumva coordinate sālaga katāliva, ashina chili pamda khaleiya Shingchali richumnao pamda khaleibing, kala shipai Assam Rifle Shangshakwui, kala Kamnumwui outpost wui eina athumna khangachon chiva raisai. Kha firstly angun tākathei, kala gari apam chili tākashung hinava Shingcha richumnao chili pam kasābing hina athumpana tāthei kharena. Chiwui thili Assam Rifle pashi rākazangna. Driver pa hi kaphalat, gari kaphalat eina ngasoda, driver pa hi awui windshield hi makasāthu, ana shreidala thao zatsao da kaphalat eina aliva 10 or 20 meters katā eina aliva kahaishok haowa, kala awui aphei hi fracture, tekhaina. Da ala unconscious eina state eina chithāda pamda leilaga azingli tākahai garili ngasotākahai hi ishi president eina ishi AGS Masoting Mangshon eina ishi president Themmaso Talinao ani khani hi chili ngasolaga tākahaina. Tākahai hi apam hila landscape hila mathāda mamathāthu kida chiwui steep sālāk kahai apam sāhao kida 200 to 300 meters li thāda chili masuitāla chiwui amai terrain steep kasā chi chiakhana. Laga apam chi tālaga ngalung leilaga chiwui thilila steep sāmeilaga akha leiluifui. Da chili tāthomlaga, tākathom chili president liva kathang shokluihaina, awui angunva hiva garili manganārsāmana. Kha gari tāzangkhavai chili ishiwui AGS Masoting Mangshon awui angun chi chili tāsamkaphang kasāna. Da chi apam chili tāsamkaphang chi garili ngahomtālaga yuntālaga garili tāsamkaphang kachiliva angun akhamang leisāhao kida phāshanglaga phālaga manā yang chieina president li angun chi chili naolāk eina samkaphangna. I chili tākapailiva around i 12 shikhali tākapailiva angun hi Masoting Mangshon ishi AGS wui angun chi amangwui khuishoksai. Apam chila steep sāhao kala mi ngareikhavai kala shokkhavai kaji hila mangareivaithu kida apam hi shongfa alignment hi ngateimeida phākhuilaga chotlāk eina angun chi khuishoklaga pamsai. Makhaotot eina angun chi ithumna, ina tāthei kakhui samphanga. Ili ngasokatā ashi apreiva kala awui amaka, Themmaso Talinaowui amaka kala awui ani da ishi katāna. Chi Masoting Mangshon chili ishina accident chithāda shokhaowa da phone kasā atam tharan ashi out of station, ashāmei ngarā, achonva ngarā, out of station sāsāra da kada, ava ani khanimang pamsāhao kada, masāpaithu kada, ishili TMNL li cho, time to time ithum hi pao phaongaroksa, update sāmilāklu da chithāda katā samphanga. Ani khani hi ithumwui first hand report eina, ina, apam chiliva ithum matā ila apam chili present masāthu kada athumwui pao kashā einava president pa hi on the spot li makānthuila, a hi hunnakhava ava teomeikha leolang kaji thai. Athum tākapai chi ava pulse mihun hi kateomeikha phasālumlaga pamsāfai da hānga. Kha awui apam kathā chi kachili tāzanghaokhala kajiva chi matheithu kida chili atam kateokha zangkahai chili atam chi khahui shirot kahai, huinā kahaina da hānga. Athangwui ina hāngkahai thāda, kalashat hi ishi Tangkhul Mayar Ngala Longli hithāda kashok hi, incident kashok hi, accident kaji hi eina ithum thāda katongkhawui ningli thāda khuida khalei thāi. Issue hi ithum main sāda Tangkhul maningla Naga akhawui da issue base eina ithum hi TNL na makhoklaga hithāda zatlaga kalashat kashok kaji hi Tangkhul katongkha kala Naga ahupvana hi issue hi important kala hipa hili main sāda emphasis khuilaga ani khanina hithāda ultimate sacrifice, ani khanina martyrdom, ishiwui Tangkhul Mayar Ngala Longwui history li the first two martyrdom kaji hi hithāda rāshok kahaina. Chaokada, service to man is service to God. Yaruili pingpanglāk eina otram ngathara kahaina. Ishi president wui teomeikha ina awui history hi hithāda hāngngaiya. 2014 li a hi TKS li term akha executive sāda a hi otram ngathaya. Chiwui thili Tangkhul Mayar Ngala Longli executive sāda term akha ngathaya. Chiwui thili next term akha sāda vice president sāda ngathaluiya. Achiwui term hili 2023 to 26 hili a presidential candidate sāda a hina, ana otram ngathada khalei kasāna. Tangkhulwui vangva yarsho kala ithumwui mei horlāk kahai akha hi khamit thāda i shānkhui. Kala ishi Masoting Mangshon, Assistant General Secretary, a hi nganuilākphaiya, kha awui zingkumpana maningla, kha awui maturity, awui otram ngathakngai, awui pingpang lāk eina awui ningai khamathā, mili sheba sākhangai kaji hi, hina distinctive features akha ngasālaga ithumwui Tangkhul Mayar Ngala Longwui history li mathālāk eina ot kasā akha mi akhana kaji hi hāngngai. Khanao sāda ani khanina hithāda kānthui kahai hi, hina ithum khanuithotwui vang exemplary kala ithumwui ningli sense of nationalism kala patriotism hi mi tarākhalila awaken sāngasaka da khui. Kala ani khaniwui incident hina shimān kahai masāla, kha ngalei kathum apamli tākazang thāda, mathāmeida, kala pingpangmeida khanuithotla ani khaniwui thāda ultimate sacrifice kala martyrdom wui khayā kala chuikhamei standard kala thakli khuikālākra kaji hānglaga zanghaoga, ningshilāka. Hello. Kayākha leikashi, kayākha ningai khamā khararchan khala. Hithāda yurwui khararnao kayākha, yurwui raimi kayākha manglā chihānda shimān kahai tarākha leipam kahaina. Kala yurwui khararnao, yurwui shipai kayākha katharan hithāda manglā shimānni khala matheila, ot tuntun sansan mangasāmlākla, zingham zingrot matheila ot sāsat serda khaleina. Leikashiya Tangkhulnaobing, leikashiya ramnaobing, khavāt kaho leisāra, makapen kaho leisāra, makapai leisāra. Kha ithumna kasā khavāwui leikashi lukhamashan yangkālaga, yurwui ot sāda khalei athum khararnaobinglila, ot sāda khalei shipaibinglila lumashan leishimida ithum katom misa, ithum athumli mathānthup eina ot sāngasaksa kaji hi nathumli phaningngasakda lei. Ningshilāk haira, leikashiya Thotchingam Kasar, General Secretary. Ara ithumna incident report hi khayāshi khangayiya Jolison RS, VP TNL, ana ayāwui team leader sāda atam kha khuimiranu, ningshilākra. Luike, katongli. Wednesday ngazin song hi ithumwui border area li survey haophok haira kaji pao sāhaokida, ithum hi team organize sākhuilaga hapta akhava huina haora jihaoda, chi song leida khaleiya Raizan Longbing, khu chiva awungabingli coordinate sālaga, athumna hankashok atam tharanli, survey team chili hankashok atam tharanli, athumna khi sāhaokhala kajipa chi ithumna social media li theiser haira, mavāluike. Kha ishi longnao katonga Wednesday thanghon meeting pammi. NSF team la hiwui vang kārāda lei jihaokida, cho chithāhaiakhava, ishi akhama hi longnao katonga ishi president thānlaga tākhavai sāhaosa, NSF li ngasotāsa kajiwui program kasemna. Kha ishi president hi pre-engagement lei jihaokida, vice president nana thānla tāhaolu jihaokida, ithum ngazin song chi pung 7li zatphoksa da ithum decide sālaga, team hi set sālaga, Mengla Longwui eina mati, ishiwui eina mati da, hithāda organize plan semlaga ngapak kahaina. NSF team hi pung 11 matānā rang kazang jihaokida, ina correspond kasā atam tharanli, as chotna haira, pung 7 chiva kathakna rāsa, pung chi 8li sa da ili hāngrāsai. Chieina ina, ai da khi sāhaorakhala, akhama pung makhaiva ina postpone sāhainaosa da, ishiwui, longnaowui, Tangkhul CSO group li masangla, thāda alert sāmeivai da pung 7 as it is leihaosa da tangkahaina. Ngathor song pung 6:30 khalina. Ina pung makhai ngarai ngasakki kaji masāngaimada, NSF team huida kazang haokida pung 7:30 Tangkhul Naga Long office li zatphokra kho da ina text khikhala message sāmi. 7:30, ithum hi ara pick up sāmamānlaga sanglaga cho, Chumsangwui petrol pump chili katonga chili thao sanghansei da ithum chili kasangnei. Chili mi ngarai maman, rāmaman, gari thao hanmaman, hanmamanlaga, i Themmaso hi marāthukada i Sakchangda li call sāi. Chieina 8:20 call kasāli reject sāhao. Next call sālui kajina reject sāhailaga pung 8:24, exact 8:24 li, "Can you call back later?" da ili text rāsai. Chithāhaoda, chithāhaiakhava, ashi hi problem, program akha leihaira. Program li maleiakhava iwui call changva pick up sāmarao kajipava, ishi longnaowui team hi ina thānra jihaoda pick up sāmarao jihaoda program katei leikahaina da iva khuikahaina. Zatthuikahaina. Chili last TKS President Tao Remrachan, a hi N Sambashiwui gariwui part akha mapeithuida phāthuihaokada Finch Corner li tāngaraihaosei da ithum katonga chi Finch Corner li tāngaraiser kajina. Chili Remrachanna N Sambashiwui gari chi khuitālaga, part chi khuitālaga, cho chithākha peihaira da, ishi Themmaso hiva, iva, iwui team li zanghaira kaji i makhuisāthu kajina. Marampava, iwui phone chi ana miss sāhaokada, iwui team li mazangthura ot katei leihaira da iva, iwui ningli sāda khuithuikahaina. Finch Corner li TKS pa chi tāzang kajina, Taochan tāzang kajina, cho, zatphokhaosei kha ina thānkahai da, i team chi ina lead sālaga zatna. Chieina, thāda kateokha ithum chi ina thānhaokada ishiwui chi kateokha gap leihaowa. Marampava songkateohaokada gari kahak zatsālaga ina overtake sākhuihao. Chili athumli overtake masāpaimada ithum chi gap khalei khaleihaowa. Apam chi exact matheithura. Kha apam akhali ishi General Secretary, Longwui General Secretary ina call sāda rāsai. Nathum khipā mamei zatlikhala matheithukada driver na, Mengla Longwui driver na ili call sāsanghaira. Laga ava phei tekhaira ji da ili hānghaowa. Chieina ngalāngkha eina i gari khamlaga, songwa longchungli gari khamlaga, ishi team rāda khalei katonga chili khamlaga, kathāoshi khala, Mengla Longpashi gari accident shokhaira shi, kathāoshi da ithum hi, cho, ishi Chingso Longphangwui chairman li, Nathan, S Nathan li, cho, hiwui, Kamjongwui commandant wui number mazangkhala, ai zangai, cho, call sāhaolu. Chieina hiwui, Kamlomwui post commander la call sāhaolu da. Driver phei tekhaira jiakha iva khani chiva khikha mathāthura da kakhui kho. Chithālaga gari hi chihonghaosa jihaokada khipā ungshi china Chingsowui katamnaola zatsāhaokada cho, nashi nana thānlaga unghaolu da ithum chili decide kasāna. Kha gari hi ashi hi Alto singhaokada, phei tekhaira jiakha Imphal la phungtāki jihaokada, hi gari khamathā ichi sāphalungra jihaokada, N Sambashina ai ishi gari Bolero hi khuiunghaolu jihaokada, ishi Chingso Katamnao Longwui Vice President, kala ishi NSM wui Social and Culture Secretary Sochuingam, nani unghaolu, laga update sāmamansei da ithumva zatthuikahaina ji. Kamjong tāshung kaji eina, Kamjong tāshung kaji eina, ishiwui pongpa, Khullen Awungana, hai, khaniya maphākhuirangi ji. Yo, kathāhaole, gari ara chingtāhaira ji da kakhuina, hāngrāsai. China mi aching eina ngavaoda lei da hānga. Akhon sāi kajina ai chithākhava, kathi kasār chang mashoklapai da, iva lightly khuikasāna. Ara chili tāzang khaleoda, aching tāhaira kajina, hiva sākha ambulance kānhaora da, Deputy Commissioner Kamjongli ina call sāi. Na kateokha monitor sālaga, Ukhrul eina tāki kajipaliva, Kamjong eina kasang thakmihaora, chieina hipa ina ambulance chi hosangkhavai ready sāmihaolu da ana ai, cho i MLA li pamda lei, i pao sāhaira, ina katonga rānmihaowa da hānga. Ishi pongpa Khullenwui awungana so kasuk ngarai husi da hānga. Chieina, yo, ithum ramphoili kazak zāzāra, ithum program set sāhaida khaleina, ithum raipamli zatkahaina. Ta kula kashik shok chili, shokhaira, mi chihonghaira. Ithumna hanunglaga ithum katonga unglala, accident shokda khalei chi, ithumna khikha ungsākhavai maleimana. Shonghu zatkahaina, yangki kaji reinforcement mi chihonghaira, ithum vālaga, meeting kupkhuihailaga ithum hanungphalungra. Anila hiwui mission wui vang kazatna jihaokada, ithum hi ramphoili tā chapazākhuiya. Ramphoili tāshung khanreoda, ramphoi pastor na, ani khani mawon sāthuihaira ji police na confirmation mihaira da hāngrāsai. Da chi phākazāwui seihā kasā, thāda phākazāla phākazā mathāthumana. Katongali coordinate sā, ishi president lila, cho president hithāhaira kho china, yo, driver mang sāchui kaji maningmala da ala hānga. No, pao hithāda kafam sanction khuihaira da. Longnao katongali coordinate sā, SCO na call sārāsai, Shanao Long president la call sārāsai da, cho, ithum journey thāda zatda lei kho, nathum chi shong sākapai sālu da, ithum hi Ramphoili phazākhuilaga thanali zanghaowa. Thanali kazang atam tharan meeting zangsā chilila, ithum mei NSF team lila ithum hānga, cho kashap eina da atam mazangngasak kasai ajiva. Program da leihaokada ithum kashap eina Ukhrul hanungkhavai sāhaosa da. Atamla sāngna kakhuila makhuimana. Chiwui alung chili ithumwui, Kamjongwui, chiwui pastor bing, chiwui longnaobing katongana, cho Kamjongli akhashida khuiunglākmilu. Khuiungli hili akhashida condolence service khuimikida, ithumli request sāsai. Ningshikha, ithum atam chi maleithukada, hi shong ramli shimkhurna ngaraida khalei, longnaobingna ngaraida khalei, ngarai sānki kaji theilaga, ai, hi masāpaimara. Nashi cho thāda seihā kasā eina vaimihaolu, sāpai akhama, sangla sangrumrāsālu, hili makhuiungsaklui kida, ithumna chili hānga. Da chiwui area wui pastor bingnala seihā rāsangmi, seihā rāsangmi, ningshilāka. Hāngda khalei papa tuishot chi hithāda rāshok kajina. Confirmation khuihaira kajina, Ukhrul sangshunghaira da ithum hi pung 8:30, 8:44, 45 kathāli ithum hi, ishi team hi Ukhrulli ungshunga. Chieina Longwui hall li haira kajina ishi Lungsangkongli ishiwui team hi hankhaung shongva Wungnao Long president amei Khra Dennis na thānna, ina last kazatna. Chieina call sālaga cho, amei Denny, akhashimang Lungsangkong chili ngaraisālu, ishi program akha semkhuisa da, Lungsangkong chi thong chili ithum katonga samlaga, katonga direct unglaga, Long chili, hall chili ungkālaga, seihā ungsāngarumkhuisa da ithum chili sālaga, aya chi sāda, seihā ungsāngarumkhuilaga, ishi president seihā sāmilaga, ithum chithāda, kazaza ungphazālaga, chithāda ungkathāna. Kasu report hi thāda mikhangaina, kala ina aja yaruinubingli hāngkhangai pava, ithumwui ngalei kankhuira da, ithum mashun kankhuira da, kala ithum chinaoni mapamngarumpaimana, maphazāngarumpaimana, mangahānrok paimana da, ithumli border fencing sāra kaji, ithumli movement, free movement, ini chinaoni mangyurpaimana kaji hili, free movement regime hili scrap sāmikahai, maningkaphā phongshokra da, mamayāphalungmara da, kazata mission, NSF wui azingli kazat mission chili, hithāda kula shishokda, manglā chikat kahaina, yurwui vang, ngaleiwui vang, chikatlāk kahai, yarkhok khanilāk kho kajipa hi, yaruili chi hānglaga hithāda ngaowa, ningshilāk haina. Ningshilāk haira, khayāshi khangayi, Jolison RS, VP TNL team leader. Aruiva ishiwui presentation hi mathang mathang khuikākhavai sāhaosa. Chieina ina list serial number pākatā hi eina hithāda presentation hi khangarānmiranu. Khriya sāda TNL, chiwui kakhaneli Tangkhul Mayar Ngalā Long, chiwui thili WTR Naga Army, chiwui thili former President Tangkhul Mayar Ngalā Long. Hithāda khangarān kasā miranu, chieina rimeithuida khayāshi kapaiya Tangkhulwui amei kharara, khayāshi khangayi TNL President na pānglan kasā miranu. Ningshilāk haira, Tangkhulwui amei kharara, khayāshi kapaiya TNL wui President, kakhaneli Tangkhul Mayar Ngalā Long na khayāshi khangayi Theimaso, TMNL wui President kala Masothing anili leikashi pānglan kasā miranu. Kala ishi yurli ningkashi tarākha mingailuishitda leiya. Itao khanina, khayāshi khangayi Theimaso kala Masothing anina yurwui shipai masāi chisālala, anili leikashi, khayākashi kala ningkashi sāda yurna Yurwui philan anili khayākshi sāda honor sāda leiya, chiwuivang yurli tarākha ningshida leiya, yur khayā kāmeisei, yur khayā malingmeiranu. Kathāna kaji hi thangyakhali mashokmana, thangyakha eina masemkhuimana, thangyakhali kathāna mangasāmana. Avana pharāda, avana chotlāk eina hashim harimda ot sālaga nganaokhuida, leishilāk eina awui makali rarkāda, kayākha asip kasā khāngda hotnākahaiwui thili kathāna kaho hi khangasāna. Hithākhamei eina khayāshi ngiya Theimaso kala Masothing ani khani hi atam shirākha hotnārāda, seihā sārāmanda, ini yurwui vang kasā khavāwui mingli sheba sāra da nganingkāda kahai yarkhoka khani lāka. Aniwui mirin hi ithumwui vangva, anina manglā chigatmi kahai ithumwui vangva khayākakā leikashi ringkaphā ngasāya, kha shimkhurwui vangva wukkhanangmeithui kaji ngasāya, kaja aniwui mirin manglā shimkhurli ngasopamki kaji atam thuihaira. Ningshilāk haira, Tangkhul Mayang Lalong. Ara kakathuma sāda khayāshi khangiya WDR Naga Army na atam khuikhuimiranu, khare sāda Naga Army wui presentation hi khangarān kasāmiranu, khareli wreath hi kasangmiranu. Kakhaneli condolence message, Longwipu Naga Army wui hi mira, kakathumali leikashi panglan hi itao khaniwui shimkhurli panglan sāmira. Kayākha khayākakā yarkhoka khani khala, aniwui mirin kashivam kala shimkhurli mangareiungla yurwui vang da manglā chigatmi kahaiya yarkhoka khani. Ani kathā yarkhoka ithum ava avābingna chungmeida nganaokhuisa, chungmeida semshoksa kaji hāngngaiya. Kakhaneli condolence message hi Longwipu Naga Army wui eina khakakhuimiranu. Oh. Ningshilāk haira. Khayāshi khangiya WDR Naga Army wui kathānabingli, kakathuma sāda presentation hi former President Tangkhul Mayang Lalongna atam khakhuimiranu, kala khayāshi khangiya Tangkhul Mayang Lalongwui former President saikorana mangāshong kharāmisi kaja ningshinara. Hāngluishitki, Tangkhul Mayang Lalongwui former President saikorana itao Theimaso kala Masothing anili khayākashi panglan khami eina ngasoda stage vā khakāmiserni kaja ningshilākra. Leikashiya Tangkhul Mayang Lalongwui former President, khayāshi khangiya Yuimi Horam, Zanyo Varam, kala Somatai Machinao, kala Peimi Ashi Matina, Tao Theimaso kala Masothing athumli khanaowa leikashi panglan hi mida leiya. Leikashiya former President Yuimi Horam, Zanyo Varam, LM Apple, Peimi kala Somatai ashi phangāna khanaowa zimikshowui panglan sākhami vang ningshilāk haira. Ara, iwui thijangli Hungpung khana leikashiya kathāna khanili pānglan sāmingai chi atam kha khuimiranu. Hungpung khana kupchamlaga TNL na khangarān sāmiranu, chikup ngasida LPS nala khangarān kha sāmihaisāranu. Hungpungwui thichangli TNAL na pānglan sākhavai khangarān kha sāmihaisāranu, chikup ngasida LPS nala khangarān kha sāmihaisāranu, ningshilākra. Ningshilāk haira, Hungpung khali, ara TNAL, Tangkhul Naga Awunga Longna atam kha khuimiranu. Tangkhul Naga Awunga Long, TNAL na khayāshi khangayiya theimaso kala masothing anili leikashi pānglan khanaowa sādalei. TNAL na kupngasida LPS na khangarān kha sāmiranu. TNAL na kupngasida LPS na leikashi pānglan kha kasāmiranu. LPS kaji hi Lamlang Pharung Sikor kajina. Ukhrulli pamda khaleiwui longnao akhana, kala ithum khakhanang kachot phungkhangaruma longnao akhana. Chāsāda aja masothingna ramwui vang maikā khangasak maningla yurwui vang maikā khangasak kala hikathā program hi longnaobingna khuikhami vang ningshiko, kala maon sāthuikahai khani shimkhurli kachot khakhanang phungrumda leiko kaji chapngai sāda pānglan sākhangaina. Khare sāda iramwui LPS wui chiknang sāda masothingwui shimkhurna LPS wui pānglanli kha rākhuimiranu. Kala chili ngasunda LPS wui phungkhangarum, kachot phungkhangarum sāda theimasowui shimkhurna pānglanli kha khuimiranu. Ara khanaowa sāda GNF Global Naga Forum na khanaowa pānglan rit kha kasangmiranu. Khanaowa sāda Global Naga Forum na theimaso kala masothing aniwui, anili leikashi khanaowa rit kha kasangmiranu. Global Naga Forum li ningshilāk haira. Ara ithumna masotlaa, khokharumlaa hi KKL li 447 hi samphangakha yarui saikorana 477 hi yarui saikorana samphangakha Khayākashi eina ngasoda nganingkāda laa hi kasā ngarumsa. Khokharum laali 477. Kasā Akhava chi nalāka. Nawui kaphaning chi sāmilu. Ina mayāda ngaraida lei. Nawui ningkhān sāmilu, Proho. Nana singmilu aja ili. Horamli charmeida pheomilu. Proho nawui ning eina vailu. Ili ngachonmilu da poli. Pangshap saikora nawui sara. Ili raimilu, Proho amei. Ningshilāk haira, yarui saikorana pamzangmilu. Ara ithumna kasā tui hi shimkhur khaniwui eina maron maron khanganā samphangra. Khayāli Late Themaso Dalanao, President Tangkhul Mayang Lalongwui shimkhurna atam khuimiranu. Ina Themaso Dalanaowui preivana. Khristawui mingli kachangkhat ni ringphāya. Aja zimiksho mi shirting ina rākakazip hiwui lungli, khangazanna ila platform hili khuira kaji, kachihān shitkasang khikha maleimana. Kha igaharawui mangā eina aja zimiksho ila hithā khanganing samkaphang hi ringphāya. Igahara ini hi, iniwui khararchan hi teomeikha nathum katongali da pheichitheingaiya. Ini hi shim kapan hi 2015 January chili shim panphok china. Panphoklaga iniwui rikasā hi atam hi hunkhamanga. 10 years. 10 years mang. Thāda ini hi preikhara sāya. 10 years rākhangkumwui lungli Varena lumashanmida mayarnao khani, shanao akha da Varena mayāsangmiya. Ringphāya. Varewui lukhamashan leikashi mangā eina naongarā phasāli kakhanang kakazā shekakhut, hospitalize sāhaowa, or khanang kazāhaowa kaji mashokngasaklākmana. Ishāmeina hāngchinga. Ina ishāmeili hāngching chi tui akha leiya. Nana yurwui sheba, yaruiwui sheba, nana hirankha sārāhaira. Sārāmang mada ini mirin preigaharni khangachei khikha makhuirāmana. Chipa chi haihaosa, nana family li yangsangmi khangachonla khikha malei. Chiwui mahutliva ini family plan ngateida semhaosa, china iniwui vang phāmeira da ina chi advice sāya, ishipali. Ishipana, hāngching chi leiya. Ina ning tharlāk eina ot kasā manga eina, ini khani preigaharni naongarā zangzangda, naongarā phasāli kakhanang kakazā, hikathā rāshokhaowa chila maleilākmakho. Hi iwui ning kathar eina, mashun eina, ina yarui sheba kasā chiwui manga einanei china, shānkhuilu, apreiva kasāda na chi mashānkhuirar chila da ili hāngchinga ishipāna chi. Ishipāna kahāng akha leiya. Ning mateolu. Pheisā riri invest sāsālu. Yaruiwui vang, longnaowui vang da atam atamli ina ungkapo atamli, iwui longnaona darkar kasā, iwui darkar kasā atam atamli riri invest sāsālu. Invest kasā aremma maningmanei. Atar zanglaga khungmi rāsāra. Kathāda atar zanglaga ungrakhala jiakhava, ishi yur Nagawui movement nganaira kho, nganaira, masāngluithura kho, masāngluithura kho da ili ninglum ngasakshonna. Ishipāna atam kachida kum kharā masāngluithura. Ina hirankha, ishi mapanrang, mapanphokranglakha ina yur, yaruiwui vang sheba sārākahai, yurwui vang sheba sārākahai hi aremma mangasāmara ishipā. Masāngluithura. Ninglumlāk eina ngarailu, honlu. Mirin ngacheiura kho. Ning khalum eina ngarailu, atar zanglaga ungrāsāra da hāng, ana chi hāngthiya, atam kachida ili chi hāngshonna. Kha aja zimiksho ana yurwui movement khangachei marārangkha ana mawon sāthuiya sālala, iwui shimkhurna atam kachida yurwui vang, yurwui movement hi thak, kathakwui lungli khangachei khuirālāk haoranu kaji iwui shimkhurwui seihā sakla zangda leiya, iwui shimkhurwui seihā kasānei. Chila hāngngaiya. Kakhane sāda, aya zimikshowui eina, shokkahai otshotwui eina haophoklaga, arui rāshungda, yang kachichāwui atam, yang pangshap, lan chikatlaga, nathum saikorana ngachonmikahai hi, shimkhur khaniwui shong eina ningshinaira kho kaji hāngchiphunda leiya. Kakathuma sāda, ikharana yaruiwui vang, yurwui vang da otram ngathāmanlaga, mawon sākahainei, mawon sākahaiwui alungli, preiva akha sāda, nao kathum, Hungping eina nothākahainei, nothākahaiwui alung hili ringvākida khalei, mirin atazan machukvākhava, phaningla, machukla, machuklala, mavāshungrarmanei. Chithāda sāda aja Naga yurli pamda khalei, akui sāmida khalei nathum saikorawui advice khangazanna iwui shimkhurna ningchāngda lei kho. Akui sāmida khalei nathum saikorana iwui khangazanna shimkhur hili kaphā advice sāmilu. Nathumwui advice chi shurkei. Nathumwui advice atam kachida ningchāngai. Kakhane sāda hili mishirting eina yarui ahupva nathum saikorana rāzangkahai nathum saikorali pokhangai akhana, ikharana preiva naongarāli nothai sālala, atam kachida nathumwui seihā sak iwui shimkhurna ningchāngda lei kho. Nathumwui seihā kasā atam kachida shimkhurli kaphaningmilāklu kaji hi shilāk eina hi hāngkhangainei. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira, kakhaneali Theimaso Talinaowui shimkhurna atam khuimiliranu. Khayāshi ngilāk kahaiya Tangkhulli avāva sāda pammida khalei, nganingmida khalei TNL wui President, awui colleagues bing, kala mawun sāthuikahai TMNL Longwui, Themzowui colleagues bing, CSOs longnao kachivawui kathānabing, rāzangkahaiya awungabing kala pastors bing, ojā ngarābing kala yarui saikora, ningshilāk haira. Hiyākha zingyat zakkashi makhamathā atamlila nathumna shimkhurna kakhanang kachot chitharan, shimkhurwui kakhanang kachot phungchonra da, seihā sāngachonra da rāzangmikahai nathum saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Arui i hi Themzoli kapharā avāva chang maningmana, ina avā katona. Themzo shāvā hi 2014 li kashuirak eina kakazā khikha maleila, ala accidentally thāda, accident chang maningmana kha thāda heart attack kathāwui mong eina a hi kashuirak eina ala kānthuihaowa. Aja Themzona aya accident rāsamkaphang hi after 10 years wui gap li ala horzakda kashuirak eina hithāda accident rāshoklaga, mawun sāthuikahai kasāna. Ningshilāk haira. Themzoli accident shokhaira, kala kashi shokhaira kaji pao shāngshida, awui colleagues bingna tuntun shangshang ishang ishong phone sālaga, rescue team chiholaga, awui accident shokkhavai spot chiwui eina thuilaga, aja rāshungda, arui pung hi rāshungda, ot sāmikahai, nganangmikahai, chotmikahai saikora chiwui vang shimkhurna khikhala mikashap pangshap akhala maleimana. Kha nathum saikorali hi chida aming mapan masinglala, nathum saikorali Varivarāwui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu da rimeikapta tui chi shimkhur shong eina hāngchiphunngai. Kala langmeida kazipkahai yarui saikorali naomeithui kaji salam Thembowui mahut eina nathum saikorali avākto akha sāda ina hāngchiphunserdalei. Themzo ini samkaphangwui, last samkaphangwui khararchan ina kashikha hāngngai. I hi aya Ukhrulli ot khaleida shanga. I awui problem wui vang eina kashang maningmana. Kha ili shangshunghailaga pao chi samphangda, ina firstly ali phone sāi. Themboi, na aja kali vāmei, kali zatli khala, ini na office shok inila ngasoda ot akhali vāsāna jiyan. O avā, iva Kamjong shong zatdalei. Yo, khiwui vang zatkhala? Arui khikha boundary fencing wui matangli chiwui vang kazatna. O, chithāla ida chi phālāk haira. Ei, thākha thāda ungrāsānalu. Da avā, khi ot leikhala da hānga ili. Ai, ot kasakla maleimana kha thāda na hili pamkha thāda ini ngarumda mi akhali ngasotnaoli vāsamphangkhavaili ini ngaso vāsa kajina jiyan. Ei, da i ungrāsānaoga jiyan. Ei, da jo ungrāsānaolu, ot kuplaga ungrāsānaolu yo. Ila aja handaora da chili shimpat eina chili tangsangkahaina. Chiwui einava kashi kashanglaga Kamjong shongli TMNL wui gari accident shokhaira ji da shāung. La chiwui eina ashi thākha chiya, ishi Apoilongwui gari lāka. Kathā mayar khala yangda pao ngathingki kasā kaji eina, driver pava thāda pheisā chi phei tekailaga ava safe sāra ji, kha khani chili phāla masamphangmana, phāfudalei ji. Kashing kashangla ai akhali samphanghaira. Da chipa chila kapā khala kajila exact mathei. Samphangda khalei mibingpa chinala a hi alāka kaji identify masākhararli taola. Ana kashi kashangla khanini samphanghaira, laga president and secretary ni ji. Aja kuphaira. Arui iwui ning chi tangmang tingao. Chieina ina otli vāki kajila mavālui, khikhala masāluila ningwui eina thāda mi akha samphangakha pao chi hānglu, khikha sālaga langpong chi sāsālaga athum chi ngaraikhui, athum khung chi ngaraikhui. Chieina ara chithāda kashuirak rāshok kahaina ara ningla phaningsangkhavai maleiluimada, ngasotnaona, o, chithāhaosa, hithāhaosa jiakha chi mathang mathang sāmanlaga arui atam pung hi rākashokna. Themmaso ini ngasokpam, ngasokkawui khararchan teomeikha ina hāngga. Ishi Themmasona yarui ot kasā hi nganuilakha eina ningsanglāka. Chieina ana awui atam samkaphang chitharan ana yaruiwui sheba sāphoka. Vice President eina sālaga chiwui eina President wui otpam hi eina a sheba sāluishita. Chieina ina ali saiga khayang chitharan, ina yangakha ishi inaomayara Themso hi miwuili ngateihangai eina ana thāda miwuili themmeikharda, pangshap leimeikharda, sākahai, ungkahai, vākahaila inala katheila masamphangmana. Kha ina awuili ningyāng ungkahai, ningyāng ungmeithui kaji, ana ot kasā chiwuili ngachang chatkahai, ngachang shikahai akhala maleimana. Chothailala mathān thupthup eina ai khim thamna, ara chili vālaga khungna, ara akhama chili vāra, tongai ronda machotmala, sāmamanda dala, ai sākupailaga ngasāmkakhui china kachot raidala. Chi maningakha phaning pampa chi chotmei. Te chieina ana ningai khamathā eina sāngai rereo mathān thupthup, i awui sākathei vākathei chi i matheithura, ina ali mangsozatmada. Kha ana awui ningyāng pangshap tongting eina yaruiwui vang ot sāzatkahai chi i ringphai. Ajala ana zatda khalei hi ma. Arui yurwui, yaruiwui vang eina ana on duty eina a hikathā kala kashi rāsamkaphangna. Chieina ina phaninga, ina thanghaola, ana sākathei, masākathei chi matheithura. Kha ina chak kakhuipali, ina theikhuipali, he has fought a good fight. A malung zanglāk eina ana sāki kaji a sāhaira. Chieina yaruina chiwui vang alila ningshi misei da iya hāngngai. Chieina ara khakhaneli, arui Themsona mawun sāthuihaila, ara ana shimkhur nothākahai apreivana, naongarā kathumna. Ashi matili nothāhaira. Ashi hi ara rimeiva sāda, marānao sāda, ara achiwui eina aruiwui eina thuilaga okthuivāhaoki kajina. Chieina ina yarui saikorali pongaina khikhala jiakha, akhama samkaphang ngahānkhangarok chitharan shongfa lamdanglila, rimeinaona, marānaona da makhuimeila, khalumashanmida, leishimida, khare kachāng avāva khalei atamli ngahānkhami, leishikhami chithāda, khaleishimilu, khangahānmilu da chi pongai. Atamla kasāngkha makhuingaika. Nathumna hithāda support khami hi shimkhurwui kala khamahaina da khuihaoka. Shimkhurwui shong eina ningshihaira kaji eina tanghaora. Langmeida kateokha yaruili awui ngasotnaobingli phap tāngasakngaipana. Arui hithāda program khuikalaga akhama, ashama ramli ungkatā chitharan kateokha kahuihaolapai. Chieina awui funeral service aja makhuikāramra, chieina akhama hi kathakmeida mathoma khuikānaosa da shimkhur shong eina chithāda machukhaira, chieina chila yaruila theingarumsa da chi hāngngaina. Yarui saikorali ningshirākhaira. Amen. Ningshilāk haira, ara kakathuma sāda late M Masothingwui shimkhurna atam khuiran chi khuimiranu. Khayāshi khangayā TNL President, kala Longnao Saikora President, aja zimiksho, i kato Masothingwui khanaowa zimiksholi rākazip kahai saikorali, nathumli ningshihaira kho kaji phongshokda lei. Arui i kato Masothingwui khararchan kashik hānghaoga. Ishi shimkhur hi chithāngarā phangāna. Mayarnao mati, shanao akhana. Ishāvāna 2018 wui January li mawon sāthuikahaina. Ipānava Varivarana lumashanmida government apam sāhaida posting apam khangateili pamhao. I kato kakhanepānala apam khangateili ot sāhao. I kato kakathumapānala jiakha theology tamda ayarli tamzathao. Israel jiakha anala fathuilihao. Chihaokida i kato Masothing eina ishāva ani khanimang kapamna. Da ishāvāwui role katonga hi ishi Masothingna sākhamina. Gas kupaira, ana khuiungmi. Sām kupaira, ana khuiungmi. Chimangla maningla, i kato Masothing hi nganuilakhawui eina Vareli phāngailāk kahai mi akhana. Ana ili hānga, amei, Varivarana lumashanmiakha i thangkha mazangkha i government service li i ot sāngai da ana ili hāngchinga. Chieina, ai, i kato, ning mateolu. Ina tolop kateokha zāda khalei hi kachāng thāda nawui vang ina kazip michingda lei kho. Thāda nana ot hi ning thalai eina sāsāmalo da ina ali hānga. Chieina ini khani ajakum December kupailaga January lila ini hi ngarumda fasting kasāna. Zimiksho kathum thang. Ya, i kato, nana paisho kho, ina kharar kho, na hi ara iwui naomayara kharar kathā kho, naliva ina care khuira kho, na ning mateopai, kha Varivarali ngachida okthuira kho da ini fasting sāi. Ot saikora ana ot sā kajida a hi athei mathei. Varivarana lumashanmida aruirui a hi Ukhrul district eina Senapati district wui Cadbury company hi ana singda khaleina. Chocolate Cadbury company hi. Ta chiwui tolop samphang. Akhava kava jiakhava church wui vang order muthu. Ana hānga, amei, ili UBC wui vice chairman sāmilu da ili hānglāda lei ho amei, na kathā khalei jina. Varivara vang order muthu phung kajina i kato. Ana, amei i sākhavai sāda lei. Ta, hishongla jiakha Tangkhul Naga, Tangkhul Mayar Ngala Longli order muthu. Ta hi, hithāda kazatna. Ana kazat kakā kachida awui boss pana ali hānga chi. Masothing, ina Tangkhulnao kachungkha ngasohaira. Kha nada kathā shitsang kapai mi hi tangkho hānga chi. Churupla mashai, kwatheila mashai, zamla mamang, milila makapik, milila khayāshi theina. Na kathā mi hiva Tangkhulnao chungmeida shokchi phāra kho da, ali awui boss, Cadbury company pawui boss pana ali hānga chi. Da ana ili hānglai. Ina ali hāng. Iwui favorite Bible verse. Jobli kapisang kathāda. Man who is born of woman is of few days and full of troubles. He comes forth like a flower and fades away. He flees like a shadow and does not continue. Bible verse ina, Job Bible verse ina pālaga, ina ning sāzatlāka. Ya, Bible verse khamathā chang. Mikumo mirin hi hunkhamang kachang chang. Awon thāda rākon ko, hunkhanang nguiya yang da ina Bible verse mathāna ina ningphun sākahaina. Ningphun sāchingkha aja zimiksho Bible verse i kato masothing. Hili bida khalei i kato masothing. Ali ngasāthuihaira. Kha Davidna hāngkahai thāda, ana mungluimara, ina vāki kajina kaji thāda, a mungluimara. Khananglāka, sifalāka, arui hili khayāshi ngilāk kahaiya, late Themaso, and i kato masothing. Ajakum i hi Tamenglongli i hi katānli posting. Chieina i kato ili phone sārai. Amei, i eina president Luingainiwui vang rārāda lei kho. Chieina ngarān khavai ngarānlu da hānga. Chieina, o, president, ini rārāda lei, ishi mi kathum rāra kho. Na khavai ngarān khavai ngarānlu. Ei, rākhalailu da. Athum rā chieina zāla zāngarum. Chithang chieina last ngasākahaina i kato masothingli. Luingaini, late khayāshi khangayi president Themaso, i kato masothing. Ithum table la zāngarumai, maningrumai. Ani zākhui lungka, ya, ringphānāra kho da, ani unghaowai, duty li, ithum hi, election duty thāmarnaida, ishi principal na, as, chutti la masāluisa jo, chutti manāsāhaira, syllabus makupsangrarmara, chieina chutti la declare masāmithu, ithum principal makashithu, chun chutti la maungthu. Da hithāda rāshunglaga, ajawui, November, December hili, izarva, food haokada ali shikasangmilu kho, ishāmei, na ungrāsālu. Ina Imphalli tanglokra kho. Ana ili hānga, amei, na tolop zā kho. I bike akha ningchānga thang. Ili ana. Bike akha ningchānga. Showroom eina. I pheisā maleimana. I kato tālu. Ina showroom thanvai. Na bike kachiva ningchāng. Ana awui ningchāng chi kapamkhui. Ya amei. Ya amei bike kathao hi ringkaphā, ringkaphā da ina hāngrāching. Amei, amei. Na leikasāwui ringkaphā, na leikasāwui ringkaphā da. Aja December hili, ira ngarang zārākada servicing da khung atamli i phone da, ira unglaga, ini servicing vāsei da ngarānping kahaina. Iwui naomayarali, ana leishilāka. Inaomayarali. Nawui eina gari lomira kho, nawui eina athei lomira kho da. Azatara chithon ngayā chila, ini video call sāna. Ya, amei. Nava kaothei kahaira chang da anili hāngrai. Ai, akto. Okathui thotthi mamathāthura kho, chieina iva. Thao, umrok, sā hi i khamhaira kho da ina hānga. BP stroke, heart attack manaoda i ngacheera kho, chieina iva khamsāhaira kho da hānga. I kato nala control sākaji kho chieina, ya, ishāmei. Na kathā amei khalei ringkaphā chang. Ila control sākhavai sāra da hānga. Ya, amei na kaothei kahaira. Ai, i kato, i kakao maningmana, hi phasā khamathāna, kakazāla mangavāmana, hithāda kaohaina da ina ali hānga. Chithāda video call sālaga ngasāmhaowa. Pung 8, ngayā pung 8 makhai atamli ana ili phone sārāluishita. Amei, chān kashik ngasek naoshinei chieina ina, as, i kato, i chothaira, i class vālaga i chothaira chieina i pheoknei chieina, ya, i cho, cho, cho da a hi, ana haihaowa. Chieina, aya, iva Tamenglongli i class khuipamsai. Says the Lord, "For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts," kaji ishiva ngasāhaira ko. Khanangmeithui kaji, ishāva. Ningmang kaji tili rei kaphaningli. Ila, ningmang kida sāi. Khikhala jila, shimkhurwui kashok kazang saikora. Akha problem leira chi, ana pat yongvaisa. Case kupaira chi, ana contact sāisa. Saikora hi ana sāna. Ayala, kamjong mazāranglaga, ishāvana pipe sangsemhao. Ishāva chi pipe chi masemra thuda, ali tāhoi chi. Ya, i kato, masoting, thuilu, ini pipe semhaosei. Chieina ana semmilaga, ana Hallelujah chorus sāi chi. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Chi sāmamānlaga ana semmilaga, tiri ungtao. Chithāhailaga pung 6wui atamli, a kānthuira da shākahaina. Da aja zimiksho. Mi khangatei vang khikha maningsālapai. Kha i kato masoting hi, iwui vang a hi hero na. Iwui vang, shimkhurwui vang, a hi hakmeithui kaji milāk. Yurwui vang, sheba kasā ngalung, sheba kasāli ngachang makazat milāk. Thang khanida ana kapi khayang haila maleimana. President anini atam kachida ani kazatna. Luingai ni hina last sākahai ithum zāzā khangarum chi. Da. Ya, saikorali. Nathumna shimkhurwui kakhanang kachotli phungrumhai saikora. Shimkhurna khikha mamirarmara ko. Kha aja makathei Vare china somilākranu kaji hāngkha tanghaowa, ningshinaira. Ningshilāk haira, Masothingwui amei khararli. Kakhane sāda avana atam khuimiranu. Avavana atam khuimiranu. Yarui chosāraira. Chieina avavali i address masārarluimara, saikorali ringphāna kho kaji ina salam sādalei, welcome sādalei. Masothingwui ava hi Langtangna. Iwui azarvana. A hi saikorali shim pānkahaina. Masothing hi dharmali ngavaplāka. Bible camp li interest lei kachangkhatta. Chieina khikha tungkhangarung akha sākha, a hi awui shimli mapammana. Yarui ashangvali thāda kazat hi a ningchāng kachangkhatta. Aja ithumli ana khararchān sāi, awo. Atam akhali Varena ithumli semkahaina. Chiwui athishurda, talent chiwui athishurda ithumla ringra, wuk makhananglākalu da hānga. Ina ali hāngda 2020 li MLA election sāeina a NPF wui agent parngan zatta. Chieina ara ali hāngda, nali khi mikhala da hāngda. A khikha mamimana, jida. Kha na mathālāk eina candidate pa chili ngareikhuilaga, nawui otpam masamphangkhavai sāna cho da kahāngda. Ana khi ngahānkāmarao. Ash awo. Iva iwui otpamwui vang i campaign kazat maningmana, jokda. Honda khiwui vang kazatda, chieina ana hāngda. Iva Tangkhul semkhavai. Hina thānkashapra kajipa chili, kakatomna wo. Iya iwui vang maphaningmana, da hāngda. Ila matakhak kahai. Ana ngahānkā chi ila matakhak kahai. Kachi sāva campaign zatda khava iwui vangda machukdra. Kha ana ngahānkā chi i matakhakna hai. Aja chithāda sāda, Masothing hi shilam kachangkhatta. Kha masāpaithu. Varena awui atam chi letsanghaoda, Aja awui atam okathui eina, okathui hi chihoi sālaga, mawon sāthuihaoda leikasāwui lung hili Tangkhulwui kathānabingna, President na thānlaga, awui kakhanang kachot shimkhurli kachungkha ngachonda khalei theilaga i ringphā kachangkhat. Ayang ya aniwui coffin pamlila President na thānlaga athum kazingthangla da pao samphang, ringphā kachangkhat. Aja ithumwui Naga yur lungli otram khangatha hili ithum hithāda katomngarok kaji hi kasā hi phāya kaji ya chi admit sāi. Maramva hikathā kasāwui shongza hili yaruina makatomakha kathānaba chila ot masāngaimana. Kha aja yakhok kakhane mawon sākahai hili Tangkhulwui kathānnaobingna thānlaga malung pinglāk eina, kala ningtonglāk eina sākhami saikora theilaga nathum saikorali ningshidalei. Ara yakhok kakhane okathuina kānthuihaira, ithum anila rāzak matheiluimara, kha ithumna kazingram chili ithum samphangnao kajina. Thank you. Hello. Ningshilāk haira, Tao Masothingwui awovali. Kaphā shanao avana yur sema, malung kaping mashun kasinga raikhokana, raipan ngazimlāk eina ngaka. Anina yurwui vang khikha makhaning thāda manglā chikata, kala hiva ithumna sāphalungki kaji otna chiya. Kha na ina yurli leishiya kaji chi, khamorli, ningli, maleili kayākha chi hānglaga, na ina yurwui vang khi sāmihaira khala kaji hi machukngasakngaiya. Aniva khayākalāk eina thihaira kho. Kala aniva khayāka chi Naga yurna anili phaningungai kala ningshi kala masotmi. Condolence message 60 lāng ungzangai. 7 lāng ungzangai. Yaruili katongkha mapāchitheirarmara. Kha mapankapai condolence message kathum ina hākhuilaga hi pāmidalei. Khare sāda Sir Ram Muivah, IAS retired, MLA and Chairman Committee on Estimates hina leikashiya Tao Theimaso eina Masothing anili hithāda kapi chiphundalei. I am deeply saddened and shocked to learn the sudden demise of Mr. Theimaso Talanao, President Tangkhul Mayar Ngala Long, TMNL, and Mr. Masothing Mungshon, Assistant General Secretary, TMNL, today on 24th October 2024 in a tragic vehicular accident. Mr. Theimaso Talanao and Masothing Mungshon were dynamic youth leaders of impeccable character, courage, and conviction. Their selfless service and dedications to the Naga cause will be fondly remembered. I noticed Mr. Masothing Mungshon and Mr. Theimaso Talanao during the last Shirui Lily Festival. As leader of the rising youth, he was instrumental in the cleanliness drive of Ukhrul District Headquarter during the Shirui Lily Festival and many more. In the untimely demise of Mr. Theimaso Talanao and Masothing Mungshon, we have lost dynamic youth leaders. I convey my deepest condolences to the bereaved families. Farewell, Inao Theimaso and Masothing. Yours, Ram Muivah. Kakhane sāda NBMHR wui eina condolence message hi hithāda kapi chiphundalei. Naga People's Movement for Human Rights express our sympathy and sorrow on the demise of Mr. Theimaso Talanao, President of TMNL, and Mr. Masothing, Assistant General Secretary, TMNL, when their vehicle met with a tragic accident on October 24, 2024, near Kamjong, Ukhrul District. They were part of the entourage of NSF who were on a reconnaissance mission to Ukhrul and Chandel to assess the implications of the abrogations of the free movement regime by the government of India. The free movement regime was a ploy to momentarily deceived the Nagas into believing that it is receiving a fair deal within their territory, even though the border pillars stand testimony to the impending threat to their unity and survival as a nation. NSF have taken the right decision in the matter of FMR and border fencing, and we appreciate the initiative in the backdrop of the government of India ill-intent decision to erect concrete wall following doing away with the regime that give temporary respite to Nagas living in the so-called Indo-Myanmar border region. Our oppressors, whosoever created borders in the middle of our homeland and devised free movement regime only to be scrapped at the drop of the hat, will shortly be held responsible for their untimely passing. Naga people were aware of the multiple strategies and designs of the power that be aimed at impeding our thriving humanity and progression as a people. We will overcome them one after another. Their martyrdom is a testament of courage and victory of the noble souls. We salute the two martyrs who choose to give their all, responding to the call of their conscience, knowing well the importance of standing together and for each other. May their souls rest in peace. We prayerfully remember the bereaved loved ones so that they will find strength and solace during their difficult times. May the ever-loving Lord grant timely healing and abundant blessings. Yours, Joyson Mazamo, Convener, NPMHR South. Kakathuma sāda yaruina khanganāmilu, Global Naga Forum na hithāda kapi chiphunda lei. Condolence message, saluting the fallen defenders of Naga unity. In an unimaginable twist of fate, our two warriors, Themmaso Talanao, President of TMNL, and Masoting, Assistant General Secretary, have left us, sorry, while doing what they have born to do, protect our people. They were en route to the Manipur border, ready to stand tall against the fencing that cuts through the heart of our Naga soul, and instead, it is their lifeline that was severed. It is a punch to the gut, a reminder that the fight for our land, our history, and our future doesn't come without its casualties. These weren't just community leaders, they were our front lines, embodying everything that the Naga spirit stands for: courage, duty, and defiance in the face of division. But now, we mourn not only their untimely departure, but the unfinished chapters of the cause they have championed. They have passed, but the fight they live for is very much alive. Their sacrifice set the bar for how far we must be willing to go for our people. In moments like this, grief and resistance are one. To the families, the TMNL and the Naga brethren, the Global Naga Forum offer not just condolences, but a renewed commitment to carry forward that Themmaso and Masoting began. Their loss is an unfathomable wound to our collective spirit, but their legacy will fuel the fire for Naga unity and freedom. Rest in power, brave souls. May the soil you defeated cradle you in peace. Kuknalim, signed by Juba Ozukum, Convener, Global Naga Forum. Kakathuma sāda, okay, kachāda kasāuke, sorry, Bolero pickup number 3935. Nana shāda leiakha, side kha sāmilu. Bolero pickup 3935. Nana khavao khani shāda leiakha, nawui kakham apam chiwui eina side kha sāmilu. Itao Themmaso hi, awui, ana TMNL President otram sāda ngathirālaga, awui khanaowa Chief Guest ali kaho hi Sentinel Christian Academy hida Hungpung, Ukhrul, Ashina kaho kasāna, hi Achonthangna. Masānglākrang kajina. A hi Achonthang hi aram ashi school na holaga closing hila masārang kajina ashi function hi. Aja sāki kajina chi. Kha ashina Tauthei Masoli leikashi khayākashi sāda ashiwui program hi postpone sākahaina. Kala ashina leishinahaida ali chānpao haida da hāng chiphunda leiya, ina teomeikha hi pāshokli shitke. We, the Sentinel Christian Academy, Kazipung, are very saddened to hear the untimely demise of our two veteran, late Kuiru Themso Talanao, President Tangkhul Mayang Lalong, and late Kuiru M Masothing. We will not be able to fill the void left by our two patrons, but we do pray and hope that our gracious Almighty God will strengthen both the family and the young children left behind at this very sad juncture of their life. May both the family find solace and comfort in His grace and love. May our God, good God, Lord Jesus, be your constant companion, taking good care of your needs physically, mentally, and spiritually. Please don't forget that we are also mourning for both the families. Let's have faith in Him and Him alone. Amen. Khanaowa sāda, Etsum wui eina Ithāothei Masoli hithāda condolence message chi horada leiya, hila kapāshokli shitke, yaruina khanganāmilu. We are saddened by the untimely demise of late Ino Themso Talanao, President Tangkhul Mayar Ngala Long, and late Ino Masothing Mungshon, Assistant General Secretary Tangkhul Mayar Ngala Long, in a fatal car accident on the line of duty. Their service and sacrifice will not go in vain. Scrapping of FMR and border fencing is against the interests of the indigenous tribals. We shall oppose it tooth and nails with the other like-minded organizations. The All Tribal Students Union Manipur, ATSUM, stand with the NSF missions and sympathize the bereaved families and colleagues. May their souls rest in peace. Lovejoy Shimrah, Speaker, sorry, ATSUM. Thank you. Ningshilāk haira yaruili, ina atam kasāng kakhuira, yaruina chingri nganāmi vang tarākha ningshiya. Ara ithumna condolence message hi nganā khavai khangarān sāmamānda leilakha, ithumna ning hunakha mathānkhui sāda, ithumwui khayāshi khangayiya Padma Shri awardee kala India na Father of the Folk Blues dala kathei awo Guru Rewben Mashangvana awui atam kha khuimiranu, ningshilākra. Awowui lumlao kathei chang hi, Guru lumlao kathei chang hi, nathum sāsāraira. Khikha maningla na Sunday, Monday da laa sālala yarui ringphā jina thāda. Kaja Sunday, Monday laa masālapai. Awona, Guruna kakhalat leilāk kahai laa ngarānmihaira da phaninga, ana hili sālākra da chotlāk eina Imphalwui eina kāda khaleina, yaruina ringphālāk eina nganākhuirumsa. Leikashiya iramnaobing, nathumli khikha mahāngranglakha rimeithuida, aja shokkahaiya shimkhur khani hiwui shimkhurli tui akha hāngchiphunga. Ning mateolākalu. Hi khararchanna. Naothot, naothot hi vāki kajina. Khiwuivang eina ani thikhala, thihaokhala jiakha maram, duty vālaga thikahaina. FMRI na border fencing vang ithum akui pākahaina. Aja shokkahai hi, ani khani mangān eina nathum chi shimkhur hi ithumwui Nagawui history li zangkahaina. Athang preiva malung pinglāk eina manrimai kahāng chi, awui ningkahak chi ina yangmalaga ningyāng unglāk. Chara tai, ringphāwui chara. Ithumna khui samphangra kaji. Rimeithuida shimkhur khanili makhananglāk alo, ava avā shimkhurbing. Naomayara khani hili leida khalei hi, anina ithumli pakra shunmihaira kaji hāngngai. Ara kakhane pāli. Hithāda atam hi honkapam hi 8 months kahaira i. Katharan hāngsikhala kaji hi, government na shokhaoda i malung phakahaina. Ya ishi kathāsikhala, ya ishi group ngazekalaga, hi sāra ya. Ya, Tangkhulna masālala, Nagana masālala, sāhaora da i phaningsāna, kha imang pangshap maleimana. Helpless. Nathumna support masāakha. Chieina, ina sāi kaji khi, malung katham kaji maningmana. Soft media eina kathang kajina, GNF li hānglaga. Go ahead sāhaosa kajina. Chieina ishi TIPP, Transporter Indigenous People da ithum akha laga T-shirt hi semda 8 months kahaira jila hi, hi kasem hi. Hi, aja kasem maningmana wa. 8 months. Aja 8 months wui thili ithum rākashok chi Varivarāwui plan na. Chiwuivang aja athum khakazip samphangna. Ara hi sāhailaga, vāchiphailaga, matuilaga, hotel li khangazekla matāngaipaimana. Nu vāuki jina ra. Matangmarara hi, tangki kaji ot maningmana. Nathumna mamara jiakha imang vātāhaora. Lo ila ja thisanghaowa. Lo i awunga makhunglulu. Lo chila hāngsangngai jina. Ara ina sāki kajila pa hi. Unbreaking. Makaipaimana. Burmali Tangkhulnao hi, hili ngalei hakkhamei Burmali leiwa. Sinala shokwa. Chiwuivang eina ithum hi sāphalungra, mangacheepaimana. Ningshilāk haira ikato khani, nani khanili Varivarāwui wisdom eina hithā shongzalaga ithum aja khakazip samphangna. After 8 months li ina microphone li nathum mangāli kahāng samphang hi, ara i ningyāng unglāk haira kaji hāngla laa hi sāka. Laa hi line khanimang pāka. They came and drew a line and told you not to break the wire that shine. Akhar hungpingnao hi pithai kaji masāchatpaimana kho da ithumli kapikda rāhāngda khalei hi mamayāngaimana. Hi hāng. They came and drew a line and told you not to break the wire that shine. They came and drew a line and told you not to break the wire that shine. But she's on the other side. Life has been a rolling dice. But she's on the other side. Life has been a rolling dice. Baby, unbreaking, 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 unbreaking. Ooh. Baby, unbreaking, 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 unbreaking. They say it's a crime to cross the line, thin imaginary line. They say it's a crime to cross the thin imaginary line. I'm living on the other side, always fighting with my pride. I'm living on the other side, always fighting with my pride. Baby, unbreaking, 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 unbreaking. But she's breaking, she's breaking, she's breaking, she's breaking. They came and sold you lies and said it's a curse you have to bear. They came and sold you lies. They said it's a curse you have to bear. I swear I'm thinking otherwise, fighting on the other side. I swear I'm thinking otherwise, fighting on the other side. But she's breaking, she's breaking, she's breaking, she's breaking. Baby, I'm breaking, I'm breaking, I'm breaking, I'm breaking. Baby, I'm breaking, I'm breaking, I'm breaking, I'm breaking. Baby, I'm breaking, I'm breaking, I'm breaking, I'm breaking. Thank you so much. Hello. Shaira. Leikashiya Tangkhulwui khararnaobing, Nagawui khararnaobing, kathānabing, nathum saikorali, nathumna khayāshi kapaiya, khayāshi khangayiya, Thotchingam P Kasar, General Secretary, Mayang Lalong, kala Masothing aniwui khanaowa zimiksho hili, sorry, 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 I made a mistake. Theimaso Talanao kala Masothing aniwui khanaowa zimiksholi nathumna leikashi kala ningkashi masāda rāzang maser chivang tarākha ningshiya. Arui ithumna condolence message hi mathang mathang nganākhavai sāsa, yaruina chingri eina kha nganāmiluishitlu kaji hi ina rimeithuida hi nathumli pongaida lei. Ithumna khariya sāda condolence message hi ithumwui khayāshi phalungki kaji Vice President, TMNL President Ringphapam Kasarli atam mida lei, ana atam khuimiranu. Kala hiwui thichangli Thaiso na khangarān kasāmiranu. Hello, check. As we all gather here today to mourn the loss of our two great leaders, I would like to give my respect to the President who have joined us today to show their solidarity. The President of Tangkhul Naga Long, Tangkhul Shanao Long, Tangkhul Katamnao Saklong, Presidents of the four Tangkhul Longphang, President of UNC, NSF, and ANSAM. Words cannot be expressed how fond we are of our dear President and our AGS. They were never one to say no. They were always our champions for peace and justice, always leading us in the front. Today, we will miss their enthusiasm. We will greatly miss their leadership. However unfortunate their death may be, I urge all of us here to never forget the cause they died for. Let us all remember that Theimaso Talanao and Masothing Mungshon passed away while advocating our rights to fight against the construction of fence and scrapping of FMR. We must remember that even to the end, they were fighting for our rightful claim to a unified Nagalim. So today, let us not grieve the deaths, but celebrate them as our heroes. May all of us gathered here today continue to remember the families of our two leaders in the days to come. I would like to beg pardons to our non-Tangkhul friends who are here. I would like to convey a few words in my own dialect. Ayāwui otshot shokkahai chi hithāda shokra kaji khipākhana maphaningsāmana. Ila kalāshilāk eina i out of station li leisai. Pao chi samkaphang eina i ngalāngda hankhungna. Ani khani chithāhaira kaji eina ishi katongkha chi shitkasang, khipākhana mashitsangrarthumana. Athangla hāngsārhaira. Chithāda kalākashi shokhaowa chieina driver pāli aphei khamarda sāzāhaowa chi chieina ithumwui ningli heng sāda rākazangva ai thākha aniva thāda minor injury eina leisālapai kajina. Network la mamathāthu apam chi. Then after few minutes, ili call back sākharāli, as ani khaniva gari chili ngarumda shireoda thuikahaina kajiwui pao samphanga. Maringphālākmana. Ani khaniwui maramli ina hānglala, lampongda hānglala makumara. Mashitlāk kahai ngasotnao kachungkha leiya. Itao Themso iwui president, ali ina theingarokda 15, 16 months mang fe, zingkum khani makāranga. Ali ina iwui president akha sāda otsak rākhangarum hili mangmana, ini mathāda rātheikhangarok. Ikato Masothing, i rākazangliva athumli executive council li form sāserhaisai. Ishiwuili a eina ngalānao akha zanga, paishonaona. Aruila ngasotnao kachungkha awui shimkhur eina tangdala a hi Tangkhul Mayar Ngalā Long HS na kaji matheimana. Mayar Ngalā Long zanga kaji theisālapai. Kha awui zingkum china HS otpam chi maphungranmana kajiwui ningchuk leiya. Kha ali ishi president na ali HS otpam khami hi awui zingkum vang khami maningmana. Awuili tamkhui khangai, awuili theikhui khangai, masāthei sā chi sātheikhui khangai kaji hi awuili leilāka. Ina atam kasāngkha khuingarok haira chieina, ani khani maramli thāda teomeikha thāda hāngngaiya. Itao Themso hi Tangkhulnala chānjam sāpapama, ishi ato vākhuimi, ishi ripheinaobingli. Ningla shampat, maling malung khavāt, arui malung vātra, arui mahun kapamlaga malaihaorava. Awuili matailāk kahai qualities bing, longli leishinai. Ana longwui vang jiakha, akhamang thor pung 6li samphangsei kaji chi, ini khani colleagues bing marāpairangakha ana rāpairasai. Ana office wui, shimwui eina phone masālākmana ili. Shimwui eina masāla office li vāpailaga, "Ai, dao na vātphala, ya office rāpaira kho," kaji hi awui otna. Long jiakha ana ngachang kazat khikha maleimana. Ngayā ting sailunglila longwui vang jiakha, apreiva naongarālila nothāshapa ana. Ana longli chak leishiya. Ana longnaoli ngakui kathei. Aja rāshungda ishi an awui leadership li, awui azingli khalei, i kala ishi colleagues bing nganangkahai akshidala mashokmana. Akha khanina ai chithāi, chithāida phetmila, minute khani kathum alungli, "Ai, chi mathālu. Hina phāmei, china phāmei, hithāsāna," da ana ngalāngda kupsangmihaowa. Ali ina thāda mei, awui atamna da zatkahaina. Ali otsak ngarumlaga ot mangā khuikahai kachungkha leiya. Kha chi katongkha mahāngmara, kha mataimeikapta ina hāngkhangaiva, ana ini khani otsak khangarum haokaphok chili, ishi council first meeting chili ana hānga. "Idao, ini khani office hiva masāpaithura, office semlāk haosa da. Ana Tangkhul Mayang Langlongwui office hi masemkāmila, trong hiva yekmi zakzaklaga haimilaga zatkahaina. Awui Tangkhul Mayang Langlongwui president sākada awui, ana manifesto akha sāda kazang awui office building hina mainly kazangna. Kashap eina tangda hotnara. Ithumwui term hi makupranglaga awui khayā ngākhami sāda office building hi semkāmi khavai sālākra, yaruinala katommilu kaji hi pongai. Kakhaneli ikato Masothing hi, ina athang hāngkahai thāda, ameivana kahāng chi khayon khikhala mazangmana. Kha ina ali hānga. A hi thangkha ini khani hi office li iwui colleague sing ngachaili debate sāmeithui kaji inina. Debate jiakha nukhangaharwui shong eina pā maningla. Kha ana topic akha khuirāra, ini debate sāra. Laga kupsanghaiakha IVP iya chi matheiphalung jida. Iya chi theikhuingaida nali thāda debate sākhanganaona da. Chithālaga unghao. Huna khaleilaga chithā rātāra, maram katei hāngngaina, serious sālāk eina rātāra. Iya matheiphalung jida, nawui eina theikhuingaida, nali debate kasāna da. Chi khani kathum shimāng maningmana. Office li samkaphang kachida debate kasā kathāna iniwui debate chiva. Laga athang ameivana kahāng thāda, shimli ana avāva sāda pamei kaji ina witness sāi. Marakhali, ya, VP cash kuphaira, President na phone masingkāthura. Nawui eina akha khuishok misālu cho. Ishāvāni hi chothaowa. Katonga. A hi zingkum magada phangā mang fui. Kha avāvawui responsibility va ana khuiser kajina shimli. Achonthangwui hapta khani i office makāmana. Complete 2 weeks i office matā jina. Thursday lika Friday likala ana ili phone sārai, ina ali tamakhali pheisā poi. Masothing i pheisā saknaowa. Chieina sāpaiakha na ili pheisā khamisālu da pokahai chi ana achonthangwui haptawui Thursday ka Friday likala ili phone sārai. As VP, nawui, nana kapo chi ina ngaranmilākda lei kho. Na darkar sāphāda lei yang da. China iniwui last conversation na. I gari semzat, iwui dress makhaohaida i hi slipper tonglaga or night pyjama sanglaga office li makāngaimada makālāk jina. Monday li i office tāi, Monday ngazin pung 3 kathāli. Tā chieina ishi president, secretary, chieina iwui colleagues khani kathum pamsai. President na ini khani chi ngasan ngarumlaga khararnao khani rālaga khararchan sālaga pamlaga, ai chotda, zatngarok haosana da hāng chieina ana, Idao, akhama hi, Uncle Sword na, General President na, hiwui FMR wui maram eina ishili, longnao katongkhali meeting hotel li wonna tālu cho. Oh, kachingphungwui lila program sāngaida lei chieina. Hiwui zangkhangchek pa hili meeting hili na zanghaolu ne, da ili hānga. Kha i Tuesday ngathor pung 10 li kharam zathaora kajiwui plan leisāda, as itao i mararthura. Secretary nani khani adjust sāhaolu da ithum chi, chithāda pamlaga ana ili, "Ai, cho, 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 thao, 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 rā, rā, rā. Ina nali carrom game akha tammigina," da. Game 10, ini khani chāmsāda thuikahai atam chili game 10 khangareoli ina game tharukla shinilava ina yui jina, yuirāshum jina. Chithang ngazin chiva ana tammige da ili hoi. Mai, iva eina yuilapai da khangareona. Kha ana yuihaowa. Office toimeida rālu wo, da ana ili chi hānga. Chieina ithum chi shokhaowa. Office eina shokhaora chieina ana office chi ana chāpi lock sāhaora da pamsāda. Chieina GS ini kateokha vāmeilaga, GS na, "Aish, President mashokrang," da vālaga. Hokhuilaga GS na lock sāda leilaga ini shokthuikahaina. Ai da chothākha, idao, nawui program leida kaji ringphāmeiranu da. Ana khanaowa tui chi chi hānglaga kazatna. Da leishilāka, ani khaniwui maramli hāngla lampong hāngra, ina hāngshapra. Machotlākmara. Zingkum akha makāla, zingkum akha khani makāla, ngaso kharā, ngasotnaoli emotionally thāda attach sākhui kashap ngasotnao iwui vang animang phumana. Ningshiya, aja ani khanina Naga katongkhawui vang da, hithāda chikatmikahai chiwui vang. Ani khanina aja ithumli thāda nothākahai hina, ithum Tangkhulnao saikorali remind sāngasakluisa, ithum realize sāluisa. Ithum Tangkhulnaobing Vareshi sāra, kakapik kakhayang, makhamashung ot kasāli khangachee khipā maleithura. Zingkum 200 300 ringki kaji maina matui zatserda lei. Ara mathihaonika, akha mathihaonikhala kajipa chi, chiwui malung kharing eina ringsa kajipa hi khanaowa message sāda hāngngai. Shimkhur khanili, shimkhur khani hi avāva maleithuithuithura. Ava sāmida khalei, kala itao Themsowui apreiva, kala chinaongarābing shimkhurbingli hāngngai. Mi kachikathā shimkhurva, agharana mangzālaga, makhangatuna otsak sālaga ungshaoda chapa. Nao kachikathāva ari arai shaizatta, suingri zatta, athumwui vang avāvana khanangda chara tai. Kha aja nashi shimkhur, nani khanishi shimkhurna tāda khalei chara hiva ringkaphāwui charana kaji hi, kala ning haklāk eina okthuivāsa, seihā sāmingarokchingsa kaji hi hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira, kuknalim. Thaisona condolence message makhuichaoranglaga presentation hi phatkhuihaoga, aruina ningpham sāmilu, Langtang Village Authority na nashiwui presentation chi khakha khuimiranu. Chiwui thingli Tangkhulwui renowned singer, Amei Shimringam Horamnala awui atam chi khuimiranu. Atam mazangla kupsang khavai kharan kasā milu. Hi kupngasida, presentation hi kupngasida, khayāshik paiya Thaisowui president na atam chi kakhuimiranu. Ina khayāshi phungki kajiya, late Ino Themso Thalunao, President TMNL, kala late Ino Masothing Mungshon, AGS TMNL, nanili iwui khayākashi midalei ko. Khayāshi paiya Mishan Khareiwui TNL President, kala Tangkhulwui CSOs bing, respected NSF President and team, ANSAM President and team, and those who are from outside. I hope you won't mind, I will be speaking, I'll be reading out with my own Tangkhul dialect. Rāzanghai yarui saikorali iwui khayākashi midalei. Hāngsei kajina, kha ngasotnao kasāhaokida, hāngkava minute 15 zanghaora. Chaokida yarui chothaira, chiwui vang ina pātāhaoga. Condolence message. Ima Tangkhul luiramwui vang, Tangkhul longnaoli otram khangasi hi ringkaphāla ringphāya, kachotla chotlāka. Kachikatwui kachikat mang. Dated 24th October, Thursday, 2024 thang shokkahai otshot hi ithum mikumowui vang sifu meikap kajiya zimiksho ngasāya. Kha ithum mikumo sāhaida sākashap pangshapla maleithukida, masāngailāklala Varewui khangarānna jihaorali. Thaisona, nala Tangkhul Mayar Ngala Long, TMNL wui President, late Kuira Themso Thalunao of Longpi Village, eina late Kuira Masothing Mungshon, Assistant General Secretary, TMNL of Sekhor Village, na avaram lui mangāwui vang yang pangshap atam kala sinā lupā lan chikatlaga sheba sākhamiwui tungli mirinla achikat mikahai hi theilaga, ithum longnaobingwui vang ning hangyilāka, kala mataimeida shimkhur wui khayā ngasāranu kaji hi theisowui mathun sāda ina hāngngaiya. Avāram semkakā hili Tangkhul Mayar Ngalā Longnala longnaobingwui sharuk zanglāka da shākhi sāmi kahai hi ithumwui vanga tamkhui kapaiya mirinwui shākhi akhana da theikhui ngasaka. Shimkhur khani hili theisona khikha sāmi kashap, kala ningyāng ungmi kashapla maleisāmara. Chithāi chilala atam kachida seihā kasāli phaningungmichingka, kala shimkhurwui kachotla phungrumda lei kaji hi mamalaimialu. Itao khanina okathuina malokhui kharar, kala masā kharar sheba sāmi kahai hili theisona atam kachida khayā shida yangkachingra, khamashida ngasotnaoli khipāna pānghaosada hāngngai kachangra khala, thālala achiva Varena ngarānmihai sāda mahāngngailāklala pānghaoka da hānghaoke. Chiwui vang kashi masāmilu itao khani. Late Khuira Theimaso Thalanao kala late Khuira Masothing Wungshon, nani chingri eina ngasāmkhuiulu. Samphanglui naosei, katang makhavai kazingram wungram chili. Hubert Lunghar, Theiso President. Ningshire. Ningshilāk haira, Theiso President li, yarui thadla hāngngaiya. Tangkhul Mayar Ngalā Long President sākhavai election khangapaili, khangapai hi tao Hubert eina tao Theimaso ani hi election contest, election, President sākhavai ngapaiya. Kha itao Theimasona yuihaowa. Kha ana mayar shoklāk eina, tao Theimasona kahaoda ning mateolākla itaoli office li tāngarokta ringphā salam da sākhui. Kala atam atamwui lungli office li visit sālaga, itao, ina nali ngachonpai khi lei, ina sāmipai khi lei da, ili kahānglu, i ngachonra da, mayar shoklāk eina, ninghaklāk eina, otram ngathada khalei Theiso President na khanei, awui vang ina TMNL wui mathun sāda ningshi tarākha mida lei. Ithumna kakhane sāda HKL wui President li atam mida lei, kakathuma sāda HKL wui President atam khuimiranu, hi kupngasada TNAL, Tangkhul Naga Awunga Longna khangarān kasā miranu, chi kupngasada TKS na atam khuimiranu, HKL wui thizangli TNAL, Tangkhul Naga Awunga Longna khangarān sāmihaisāranu, ningshilākra. Atam makhalei athishurda i address ram sāruike. Rimeithuida iwui khayākashi hili pida khalei yarkho kakhane, hili i kala Hunphun saikorawui mathun eina khayākashi rimeithuida mingai. Tangkhul kala Nagawui thotchan, khamathā thotchan kapiphok haira kaji hi aja hina shākhina. Chieina ina phaningkhaung saying sā quote akha Aleister Crowley na kahānga. The people who have really write the history. Sorry, sorry. Ina hena pāmiyo. Saying chi relevant sāhaida shimkhurli ningkharam khavai kaji chi. Chiwui vang eina hi pākhangaina. Aleister Crowley na kahāng, "The people who have really made history are the martyrs," kaji chi. Hi phaningung sāngai. Iwui hili condolence message khani zangda khaleina. Kha yarui chotkahaiwui vang eina ina mapāluingaike. Rimeithuida HKL Hunphun Katamnao Longwui message kala Hunphun saikorawui message zangda khaleina. Chieina mapāla, hi, shimkhurli hi ngarānmingai. Kha ina mangarānmila, athang iwui presentation chili, ishina atam makhuila, hiwuili khuinaosa kajiwui vang eina, iwui awunga, amei Khayaiwo, na ngaranmi khavai ina apam hili hokalaga, ishiwui presentation nao chieina condolence message naowui hi ali ngaranmi ngasakngai kajina. Ningshilāk haira, HKL kala Hunphun Khayaiwali. Condolence wui program hili rāngarumkahai saikorali iwui khayākashi midalei. Office of the Tangkhul Naga Awunga Long, condolence message, the 24 October 2024. Leikashiya Kuira Themmaso Talanao, President Tangkhul Mayar Ngalā Long, kala Kuira Masothing Mangshon, Assistant General Secretary, Tangkhul Mayar Ngalā Long, nanina shimkhur ramnao saikorali nothāphungda avuram ngatangkhui khavai wuivang naniwui khalei yang pangshap atam saikora chishotlaga iyur ngatangkhui phalungra da zatda khaleiya yarkhok naniwui songza chili Varewui khangarān leikahaiwui vang ngahunpat kula shat samphang haowa, kala naniwui songza thakna haoda Tangkhul Naga Awunga Longna ningai khama, ning makatun, kala wukkakhanang phongshokda lei. Iyur ngaleiwui leithao naniwui ashee ngayi katā hina ngalei katum apam ngasālākra. Yaosang kahai athā kharshokda kapanga athei khamathei china ara azāwui vang katheng makhavaiya lan ngasārada masinalākla kharit khangaveng otphun kayākha phungda zatda khalei nani songza aremma mangasālākmara. Mikumowui kaphaning kala khangarān chili vāshungmeida katheiya Varena phākhamei retmi kahai naniwui atam chi khipākhana matheira. Leishi kachangkhatta otsak khangarum atam chi hunkhamanga. Aja nanina yaosang kahai athā shokrada khalei mayar ngalā thingthingwui kula riyo ngasāranu. Nothā kahai naongarā shimkhur kala iramnaobing, aja naniwui songza hina khamashung kala khokha yangkhawui uruwok singkaphang ngasāranu. Thengkahai wuklung khavāt makhalei Vareshina sonthuimida chingri kahai phungkashapwui pangshap ngarumsangmiranu. Ningshina haira. Sign, Kashung Tennyson, President, Tangkhul Naga Awunga Long. Ningshilāk haira, Tangkhul Naga Awunga Long. Iva eina yurlapai ishi Tangkhul khu hi ina mayon sākha 274 village leisālapai. If I am not mistaken, there are around 274 villages in our Tangkhul village. There are 274 Tangkhul village, if I am not mistaken. Thank you. Rimeikapta, iwui chuimeikap kaji khayākashi, ithumwui mangāli chipaidaida khaleiya leikashiya, kala khayākashi khangayiya itao Themmaso, kala leikashiya ikato Masothing, nanili mida leikhu. Shimkhurwui kakhanang kachot, Tangkhul Katamnao Saklongna phungrumda lei, rāzanghaiya shitkasanga saikorali khayākashi mida lei. Rimeikapta ina tui mahāngrangakha iwui condolence message pāshok haoke. Condolence message dated 25 October 2024. For dust you are, and to dust you shall return. At the time when the Tangkhul and the larger Naga community find ourselves confronting various issues ranging from the scrapping of the Free Movement Regime, FMR, to the fencing of the Indo-Myanmar border within the Naga homeland, many patriotic Nagas are tirelessly working to safeguard our people and our rights. In one such endeavor, two of our patriotic youths tragically lost their lives in a car accident on dated 24th October 2024, while on the way to inspect the controversial border fencing, which threatens to divide the Naga people and their land. The team was led by the Naga Student Federation, NSF, accompanied by All Naga Student Association Manipur, ANSAM, and all the Tangkhul community-based apex organization. The two deceased, namely late Ino Themaso Talanao, President of Tangkhul Mayar Ngala Long, TMNL, Tangkhul Youth Council, and Ino Masothing Mangshon, Assistant General Secretary, TMNL, died heroically while on duty, safeguarding our rights. Furthermore, Ino Themaso Talanao served as Forest and Environment Secretary of Tangkhul Katamnao Saklong from 2014 to 2017. The Tangkhul Katamnao Saklong deeply values the selfless service rendered by these two respected youth leaders to the community. Though their journey have been cut short, we will continue the unfinished task. Our adversaries may seek to divide our family and communities, but the legacy of these leaders will guide us as we stand united, determined to protect our people and our land. We are deeply grieved by the loss of these sons of the soil. Their sacrifice will be cherished forever. The Saklong mourns with the entire Tangkhul community. We extend our deepest condolences to the bereaved families and pray that the Almighty will give strength during these trying times. Signed, Ramreishan Keishing, President, TKS. While condoling and mourning for our two beloved brothers, I once again, on behalf of the family and the entire community, extend our appreciation and thanks to NSF, ANSAM, and friends from Chandel, and also other friends from other communities. It is said in the book of Ecclesiastes, "It is better to go to the house of mourning than to the house of feasting." For that is the destiny of everyone. And the living shall keep this to heart. I want to request to our friends to allow me to speak a few words in my dialect. Khi tui eina hāng kathāda phongshok sikhala kaji, kachangkhat malei kachangmanei. Aya itao Themaso kala Masothing, ani khani iwui khanukli zatdalei da theisāsi chiya, i ngarailākra. Kha iva aya chi ina naoda zatphungra da i kha huimeihaokida, athang ishiwui TNL wui Vice President na hānghai thāda, ina naolāk eina zatra, khangatei team bing, ANSAM bing, iwui mangāli zatlaga ina khanukli zatra da phaningsālaga zatsāya. Katong chiwui ringkaphāla masamphangthuwa. Ya. Khanangna kachangkhat ko. Tao Themaso ini hili zingkum mati ot sāngarumma. Ana Mayar Ngala Longwui Vice President sā, ina TKS wui Vice President sā. Ithum atam atamli ngayurngarok, mahailāk eina, kala atam chālāk eina ana President sālui, inala President sālui. Mathān mareolāk kahaiya kathānna khanila ko. Itao Themaso, ina awuli mayākhangai, kala tamkhui kapai akha khalei chiya, ithum ngaphat ngaroka, malung vāt ngarokda, chida malung chuida hāngngarok sālala, kashi kawui thili athang hānghai thāda, ya, iwui chi yonhaira ko kaji hāngtheiya. Awui ego kaji maphunglākma ko. Leishilāk kachanga. Ini khani hithāda sāsa kaji thāda masotnaowui khararchan sāhailaga sāhun kahai kachungkha leidalei. Aja maphaninglāk sāmana, achon thangchang TNL wui office li uncle na, uncle, ishi uncle Sword na, president na, alungtungli ana press conference pamda leilaga, yāshong itaona pam, wuishong ina pam. Hithāda shokra da kathāda phaningkachangra. Chithāda sāhailaga akhama kaho chiya, hithāda rāshok haowa. Khanangna kachangkhu. Itao, kala i kato, Masothing jilala, iwui vang nganailāka, shimkhurbingli ama, i tarākha matheimana. Kha, i kato Masothing hi Delhi wui eina theingarok haisai, tang akhali ngayur pamda, athang hāngser haira kha, mathān mareolāk. Ameichān, ameichān ili hoi. Discuss sākhangai, issue jiakha ana theikhangai kaji hi ali leila. Ana ili amei hi kathā kahai to, ili ngahānchinga. Khararchan sāngarumchinga. Mathān mareo kachangkhat da. Achon tang kachāng akha khaniwui mangāli, iwui office lila, amei i makharā sāngaira da rālaga, ithum khararchan sāngarumlaga, ina kharkhangaila kharkhui, hāngkhangaila hāngkhuilaga, ei, amei ningshira ko, rārā chilo ringphānai da hāngngaroklaga, chithāda ngathan kahaina. Leishilāk kachangkhu memory kachungkha leiya. Kha atam hi maleithuda i katongkha mahāngrarmara. Mahāngngailāk sālala, kathi kaho hi ithum katongkhawui vang samphang phalungki kaji sāhaoda, achiwui ani khaniwui atam ngasāhaira. Samphangnaorama kaji leikashiya iwui ngasotnao khanili hi hāngchiphun haoga. Shimkhurbingli hithāda katom sāngaiya. Kathi kaho hi katongkhawui vang rāphalungra. Mithit kaho hila ngatei ngatei phalunga. Khanangna kachangda leira, shimkhur preiva ngarā, ava ngarā, avā ngarā, amei ngarā kasāda. Kha, ani khanina kathi kaji hiva achi, pāzatlaga, yaozat phaphālaga, thikahai maningmana ko. Kha, khokkha kasā hili pangshap leiya. Kala i yur ngalei khangatang hili, iwui sharuk zangphalunga da, ani khanila malung pinglāk eina, mayar shoklāk eina, yurwui vang sheba kasā, shongzali zatda leilaga, hithāda kala shikahailāka. Kaikhana confuse sāda, mayar ngalā longkha, TKS kha, kachila matheithuda ilila call sākharāla leipapama. Ya, iwuili mashokkapaila maningmana ko, ana shokran haoda ali shokhaila maningmana ko, kha Varivarana khangarānna jihaorali. Aja i ngasāsāni si chiya, itao Themsona hili nganingsāra, tui hāngsāra. Masothingna, ameichānda leishilāk eina a sheba sāzatsāra. Awui mathān khamareo i thei, leishilāk kachanga. Longnao, katamnao saklongna, ithum huisāmi kashap kachungkha maleisālala, shimkhur nothākahaibing hili, rārāda khalei atamli, katam kashili, longnao akha sāda ithumna katom kapai khalei apong katongkha chiva ithum katom mira ko kaji hāngngaiya. Aja ani khanili respect khami sāda NSF nala directive unga, kala Tangkhul katamnao saklongna chiwui khayākashi khami sāda, achiwui leida khaleiya worshim, wortam, school katongkha shungmilu kaji ishina declaration la shokmi papam ko kajila hāngngaiya. Leikashiya ngasotnao katongkha, aja Tangkhulnao mang maningla, ayarli leida khalei Nagawui families katongkhana condolence message yahora papamda lei. Katongkha hi pāsi chiva, atam kachungkha zanghaora, kha hibing hina rāhaida lei kaji ina teomeikha, athang kahāng hānga kha thālala hi NSF wui mathun einala, athumnala hāngmilu jihaokida khalei kasāna. Hipa hinava, khareli Chandel Naga People's Organization, hipa hiva NSF wui federating maningmana kha Chandel wui apex hohon leida khalei kasāna. Hili Dimapur Naga Student Union nala condolence message chiphun ungda lei, All Zeliangrong Student Unions nala chiho ungda lei. Kala Poumai Naga Sidomaimi, PNTM Poumaiwui Student Union nala chiho ungda lei, Naga Student Union Bangalore nala chiho ungda lei, Maring Student Union nala chiho ungda lei, kala President la ngarumda zatda khaleina, Maringwui President la, STS Monsang Naga Student Union nala chiho ungda lei, Eastern Naga Student Association la chiho ungda lei, Mao Student Union nala chiho ungda lei, Chakhesang Student Union nala chiho ungda lei, TTPR, Mayonwui Naga Student Union, ashi President la zatda lei, li chiho ungda lei, Lotha Student Union, kala MKS, Maram Student Union la chiho ungda lei. Khangatei hili mapeila leida khaleila leida leira, kachungkhana chiho ungda lei ko. Anina chikat kahai kaji hi, leimamangli masāranu kha hiwui vang eina ithum chungmeida, hiwui vang einala ithum khokkha kasā atamla ngasāki kaji hāngki. Ara khanaowa sāda ithum Leikashi Panglan, TKS wui eina teokha nili sāngaiye, ishi team na kharāmilu. Ili. Speaker, ili pum. Ina khangachang sāhaora, zatfulu itao khani. TKS li ningshilāk haira. I personally take my excuses for speaking only in my dialect to all the friends and leaders of the other tribes. Please allow me to speak in my own dialect. Thank you. I have one condolence message which I cannot take my excuses. It's a condolence message from Rangnamei Rangpeter, IAS, Deputy Commissioner Kamjong. Aya, itao Themeso kala shikahai tharan chili chi, ana, amashā marāzangra sālala, ngalāngda awui STC akha chihorāmi, kala ambulance na chihoshangmi, kala chimam chila thaora thāla hanmilaga, ithumli zungthāda vāwui vangda ana, ngalāngda sāda, ithumli rāngachonmi, STC mashānala, da chiwui vang, tarākha ningshiya, DC li, kala awui condolence message chi ina da pāshokngaida leiya. In this moment of grief, District Administration Kamjong shared deepest thoughts and heartfelt condolences to the bereaved families to our beloved leaders, Shri late Themeso Talanao, President Tangkhul Mayar Ngala Long, and Shri late Masothing Mungshon, Assistant General Secretary Tangkhul Mayar Ngala Long, who lost their lives on this fateful day, 24th October 2024. No words can ease the pain caused by the loss of these visionary and promising leaders. Their invaluable contributions to the society shall be cherished and remembered timelessly. May both the noble souls rest in peace. Signed, Rangnamei Rangpeter, IAS, Deputy Commissioner, Kamjong. Thank you. I, on behalf of all the Tangkhul women, pay our respect to our departed leaders, late Themeso Talanao, President Tangkhul Mayar Ngala Long, late Masothing Mungshon, Assistant General Secretary Tangkhul Mayar Ngala Long. I also extend my respect to all our believers gathered here. I seek the indulgence of our friends who could not understand our local language, so I'll be speaking in Tangkhul. Tui kayākha matuisālala, aja ithumli ningkhalem khavai maleimara kaji hi shitsangai. Aja Tangkhul Frontier Organization saikorana shimkhurwui kachot, shimkhur khaniwui kachot hili phungrumda lei kajipa chi hāngshokngaiya. Matailāk eina, ava akha sāda, naoyo shimān kahaiwui kachot, kala chinaongarā sāda, agato ama shimān kahai, preiva sāda, agaharawui khalum shimān kahai, kala agahara shimān kahai, avāva Naongarā sāda avāva shimānkahaiwui kachot Tangkhul Shanao Longna pahap tāya, phungruma. Thuklāk eina ithum wukkhananga. Ayāwui eina haophokta ithum seihā kasā eina phungrumrāya. Shimkhurwui kachot, ramnaobingwui kakhanang, kala Tangkhul Mayar Ngarā Long, longnaowui kachot saikora Tangkhul Shanao Longnala phungruma. Kachot saikora hi ani khaniwui qualities kayākha mathākhala kaji kachungkhanala hānghaira. Ina akha khani machānsangngaiya. Khanini hi thāda mina mazatkhangai ot sākharum kaji hili, hili vāsei jilala mathān thupthup kashok, ina arui hāngkahai thāda cleanliness drive li kala ithumna no to opium poppy plantation, stopping opium poppy plantation hi hili phungrumkahai, zatngarumkahaiya kathāna khanina. Mathingrik kahai, ngatarlāk kahaiya kathāna khani thuithuiya. Themmasoli ramnao akha sāda ina nganaimeida theiya. Longnaobingwui, ngasotnaobingnala theida leira. Athang athumna hāngkahai chi repeat masāluilakha, awui quality khamathā akhana ngasotnaoli michā mimangngainai a hi. Phanit phanaoli thāda hokhuilaga shimli thāda mi kazā kaji hi awui kahaka quality lāka. Kala ngakui kathei, khararnaobingli thāda ngashikkhui kathei, khararnaobingnala ali leishi kapai kaji hi thāda awuili leilāka. Ani khanini hi ngachang kathuithuiya kajipa chi thāda i hāngkhangaina. Hikathā chigatkhangaiya, yaruiwui vang eina manglā chigatmi kahai naomayara khani, kathāna khani hiva, kala ithumwui seihāva makashoi. Ani khanina chigatmi kahai hiva Varena khuisangkhangaiya nganamkaphā hanphut thao ngasāranu kaji hi Tangkhul Shanao Longwui seihāna. Kala hi Varena shāmilāklu kajipa chi hāngsangngaiya. Ani khaniwui manglā Varewuili chingri ngasāmkakhui ngasāranu. Kala yarui kazip kahaili pongaiya. Ithumna kakhananga shimkhur hili phungkharum sāda, longnaowui eina ithum crowdfunding hi sāmilāksa, church wui einala offering khuimilāklu kajipa hi ithumwui phungkharum azak sāda i hi pongaiya. Kala iwui ningkashila Seventh Day Adventist Congregation li ningkashila phongshokngaiya, yarui mangā hili. Hithāda arui ithumna arrange sākahai hall hiwui seat, mic, sound system hikathā katonga hi Seventh Day Adventist Congregation na mathān thupthup athumwui service eina tangda ngasāmmilaga, Happy Living Gospel wui service eina tangda ngasonthuimilaga hithāda chikāmi kahai chiwui vangla ningshishi haira kho kajipa hi longnao katongawui mathun eina phongshokngaida leiya. Khanaowa sāda ava akhawui leikashi pānglan hila ishiwui condolence message eina ngasoda, atam makhaleiwui vang mapāluikahaiakha pānglan hi thāda Tangkhul Shanao Longwui eina Ukhrul headquarter leida khaleiya associate unit wui eina, kala ithumwui Deputy Commissioner wui eina da ithum shanao katongawui mathun eina ithum mingaiyana. Ajon Zuring hi athang tālaga awui ot khaleiwui vang i makuprar marali kha thālala awui thāda condolence kala awui leikashi pānglan kaji hi haimi phunglaga zatkahaina. Shimkhur khanina ringphā khangayi atamna da khuisa. Ningai masālala phākhameiawui vang chigatmi kahai chi Varena khuisangkhami ngasāranu, kala ithumna zatvāki kaji hili phungngarumda zatvālāksa kaji hi hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira. Hello. TSL President na atam khai theilāk eina kupsangmi kahai vang tarākha ningshihaira. Arui Doctor Paoring Rikui, Tangkhul Long USA and Hunphun Long USA wui President na atam khuimiranu. Kala kashā thakla sāluihaoga, leikashiya Tangkhulnaobing, aja changva chotlala nathumna itao khaniwui khanaowa zimiksho hiliva kha khangmida ithum kupkasang eina ngasoda kupsangripsa kaji hi iwui personal kala Longwui eina personal request sākasāna, ningshilākra, ithum kha khangarumlāksa aja changva ningshinara. inao khani, Themmaso eina Masothing. Ringphālāk eina, ning chingri eina ngasāmkhuihaora. Jishuna thaklāk eina rāhaora kho, okathuili. Kala Jishuna kharā tharan ithum ngasoraga kazingram kaho chili ngasopamnaosa cho. Naniwui okathuili thākaji sāhaira. Ara chingri eina ngasāmkhuihaora. Varena inao khaniwui shimkhurbing, inao khaniwui shimkhurbing, Varena nathumli ngasomiranu. Kala Manglā Kathara china, the comforting spirit, chingri kahaiya mirin okthui ngasakmilu da ina nathumwui vang seihā sāmihaira. Kala mashoilākra, Varena nathumli somiranu. Bernice Hessler, apreivana agaharli ngaraida, samudrawui harbour li ngaraida, thaklāk eina unghaora da ngarai kasāna. Kha chithang ngayāshong chi, siphan zingrot kharāwui vang eina, awui marikhong chi chifuhaowa, chieina ara thihaowa. Chieina apreiva chi, dharma khareiya, Jishuli khangaraiya ngarāva akha sāda ana tui hi kapi. Without memories of yesterday, with all its hope and dream, a meaningless today, an empty tomorrow. Ina repeat akhashida sāuke. Without the memories of yesterday, with all its hope and dreams, a meaningless today, an empty tomorrow. Ithumna memory sāmi kahai otbing chi ithumna maphaningakha, kala sāvākada khareiya goal, mission chi ithumna maraiakha, ithumna aja arema, okathui hi arema sāra. Kala akhama chira khamasaiya sāthuihaora da apreiva, agahara thikahai tharan apreiva china chithāda kakapina. Inao khanina aniwui sākaji ramwui vang, mirinwui vang, ishi Nagawui vang jaosa, Tangkhulwui vang, ishi miyurwui vang ot kachungkha sāhaira. Anina sākahai, kala anina phaningda khalei otram chi ithumna mamalailākasa. Kala anina kathāda okthuihaira khala, ringphālāk eina hāngserhaira, ngasotnao sālaga chimbi kathei ot sāmi khangai, ringphā ngasak khavai sāmi kahai chi mamalailāk kahaisa. Varena shimkhur khanili somiranu. Wuk makhanangsa, ning mateohaisa. Anina ringphālāk eina ara ngasāmdalei ko. Thaklāk eina Jishuna laora. On behalf. On behalf of the missionaries who have come to Nagaland from the United States, it's a great honor to be here. The United States is no longer a true Christian nation. So it's a great blessing for us to be here with this great Christian people. We sorrow for the families who have lost two heroic young men. May their memory inspire us all to continue to work for the kingdom of God until he comes. Thank you. Dr. Paoring Rukui and his friend, all the way from USA. Now I give time to ANSAM, and then after ANSAM, I give the time to NSF. Please be ready. And I, on behalf of the Tangkhul Long, to the Naga Students Union Bangalore for paying homage to the Tangkhul Mayang Long President and Assistant General Secretary in the ongoing annual sports meet. Thank you. My highest respect to President TMNL, late Inu Thenmaso, and Assistant General Secretary, Inu late Masothing. Let me not address to each and every individuals present here in order to save the time. Before I go to my condolence message, I would like to request the ANSAM executive and the ANSAM units, if you are around here, please do come forward and join me in delivering the condolence message. And also, as we paid the last respect to our departed leader. So I request the ANSAM units and also the executive to kindly come forward on the stage. Yes, as an honor, we want to give a presentation with a wreath and a salt to our two leaders. So you may line there. And please do stand. Please do remain stand. And join me in delivering the condolence message. Office of the All Naga Student Association Manipur, condolence message. The journey of the Nagas towards our glorious future for self-determinations within God's given soil is always challenging due to various thermal political policies rimly moved by the adversaries. At the backdrop of the state repressive policies for scrapping FMR and construction of border fencing amidst Naga homeland, the Naga people under the aegis of NSF, a reconnaissance mission was launched against the state sinister policy program covering Chandel and Ukhrul district from October 21st to 25th, 2024, of safeguard ourselves and adherence rights over the homeland as one family, free people. Today, we are rippled with sorrow by the tragic loss of our two beloved brothers who has made their supreme sacrifice for the cause people, while on the journey of reconnaissance mission under the banner of Naga Student Federations on 24th October 2024. With heavy heart, the office of the All Naga Student Association, Manipur, extend our deepest condolences to the families of Ino Themso Thalenao from Longpi Kaju village, President of Tangkhul Youth Council, TMNL, and Ino Masothing Mason from Saikur village, Assistant General Secretary of Tangkhul Youth Council. Our fellow comrades, tragic passing in a fatal accident near the imposed artificial Indo-Myanmar border at Kamjong area in Ukhrul district has left a deep void in our hearts and in the Naga community at large. This leader were on a Naga national movement mission of great significance, fulfilling the call of the Naga Student Federation, NSF, for safeguarding Naga homeland, breaking the barriers and shadow land in Nagalim to Chandel and Ukhrul district of Manipur, being anointed by God as a high-spirited, committed, and responsible leader to raise concern against the scrapping of free movement region and impose order for border fencing to further divide the Nagas at the arbitrary boundary between India Nagas and the Myanmar Nagas by the government of India. Their dedication for the Nagas' vision for better tomorrow, commitment for people movement and supreme sacrifices to the cause of our people will be inked in the history of Nagas and forever be remembered by the generation. In this unfortunate moment of sorrows and pain, ANSAM, with deepest sympathy, stand in solidarity with their families, Tangkhul Youth Councils, Tangkhul communities, and the entire Naga community at large in Nagaland. We pray that God has granted strength to their loved ones to bear this irreparable loss, and may their soul rest in eternal peace. The contributions of late Ino Themso Thalenao and late Ino Masothing Mason towards the journey of Naga national struggle for upliftment and protections of Naga identity, land, people, and rights will continue to inspire the generations to come. The association also prayed for the speedy recovery of Ino Mingyo Raising from Theva village. May God be with him and his family. Once again, for the history, for the land, and for the people, ANSAM paid its highest respect and homage to the noble souls for their supreme sacrifices in the course of Naga struggle for self-determination. Kuknalim. And chairs of today's program, the administrator, Reverend Remember, Pastor UBC, TNL President, and all the leaders who have come to pay a homage to our heroes, to our leaders. In order to save time, I am not able to address each one of you, but you have my highest respect. We stand here today heartbroken and deeply grieved by the untimely demise of our two comrades, heroes. Late Ino Themeso, President of Tangkhul Youth Council, and late Ino Mesothing, Joint Secretary, Tangkhul Youth Council, who lost their life on 24th October 2024 in a tragic accident near the Indo-Myanmar border in Kamjong area, Ukhrul district. It is with a profound sorrow that we gathered to remember these two noble souls whose lives were dedicated to the cause of the Naga homeland and the pursuit of the justice for our people. At the time of their passing, they were actively engaged in mission critical to the future of the Naga homeland as a part of NSF delegates to Ukhrul and Chandel from 21 to 25 October to assess the implications of the abrogations of the Free Region movement. This mission was not merely an administrative, it was the embodiment of the spirits of the Naga nationalisms, a movement that transcends border and seek the integrations of all the Naga territories. My comrades, Themeso and Mesothing, stood on the front line of this mission, bearing the banner of the Naga unity and carrying with them the hope and aspirations of every Nagas. Their sacrifice served as a painful reminder that the path towards the Naga nationhood is forged with challenges. But it is also a testament to the courage that defines our people. In their memory, we are reminded that Naga nationalism is not a fleeting sentiment, but a solemn duty that calls each every one of us to rise even in the face of adversity. Their passing have left a void in our hearts, but their legacy is one of the unshakable resolve and devotion to the Naga cause. As we remember them today, let us not dwell solely on this tragic death, but on the purpose for which they live, the dreams for a unified Naga homeland, free from the oppressions and division. Comrades have given their life in service to this dream, and it is now our responsibility to carry the torch forward. As we bid farewells to our beloved leaders, let us take their example as a beacon of hope and perseverance. They have left behind a legacy of courage and sacrifice that will continue to inspire for the future Naga generations to come in our collective journey towards self-determination and sovereignty. In spirit of unity, we reaffirm our commitment to the cause for which they give their life for. We, the Naga Student Federation, will continue to work they began, driven by the same principle of nationalism, and brotherhood. We will continue to carry the missions to safeguard the Naga homeland and break the barrier that threaten our unity. Naga Student Federation will continue to pray for the dead and fight for the living. May the memories of our two late leaders serve as an eternal reminder that the true patriotic never dies. Their spirit live on in the hearts of those who continue their fight. Whatever may come, we shall continue, for they are with us, for God is with us. May the soul rest in peace. Kutnalim. Thank you very much, NSF President and his teams. Thank you for your love and affections towards the Tangkhul people. And I will also like to thanks to ANSAM and the teams. Thank you very much. Ara atam hi WDR li atam mida leiya, chieina WDR na atam khuimiranu. Kala kachishat akhala sāuke, athang coffin khangakā atamli, pheisā khatā tunghaowa, coffin khangakābingwui, chieina iwui eina rākhuimipaira. Kala leishiya Tangkhulnaobing, ina khayangli seat tarākha hāngda leiya. Chieina sāpai akhava manganingmila seat chi kha fill sāmikila khayanglila khamathā vāthaowa. Sāuda nathumna seat chi kha fill sāmilu kala rāzangmilu, ningshinara. Please take your time, sir. Thanmeli atam khamiwui vang kachungkha ningshida lei, katongli avavali address masāluike. Kha ishi hili rāngarumda khalei nathum saikorali Wung Tangkhul region wui eina ningshilāk haira kho kaji hi phongshok eina ngasoda tuikhur akha khani hāngngai. Yaruibingli theingasakngai. Iwui theikakhuina muihai khamathei thurai. Tao Themmeso eina Tao Masothing hi yaruinala theira, tarākhala hāngrok haira. Ani hi khipālāk khala kaji hi. Iwui theikakhuili, kaphā kali leikhala, khokkha kasā kali leikhala, khamashung chi kali leikhala da kaphā mida thuina. Longnaowui kathāna da thui. Hikathā matik kachā, kathāna shimānkahai hi, ithum Tangkhulwui vanga tarākha siktang sāda lei kaji pai hāngngaiya. Chieina ngasoda, arui khi sāhaoda anili Naga hiyākhawui eina condolence message sāhaoda machuk ngasakngai ishi Tangkhul. Khi ot kasāwui vangda theingasakngai. Khamashung kasāwui vangla, kaphā kasāwui vangla, chakashi kasāwui vangla, Naga hukpuna condolence message 40, 50 rāda lei. Na iwui kathi atamli kayākha rāsāra khala? Akha khani rāsālala, chieina tingdal machukpāsa ithum. Wukkhananglāka iva, ringphai, shimkhurbing, preivangarā, chinaongarābing, wuk makhananglu. Aja anina chigatmi kahai hi national, ithumwui national cause wui vangna. Hi ina siyom leisālala siyom hudena shenglāk eina kahāngna, kala hili sāda khalei, shokda khalei katonga, message mida khalei katonga hina proof na. Hi Naga ithum national wui cause wui vangna kaji hi katongana chi proof sāda khaleina. I tarākha mahāngluimara, ishi condolence message hi ishi secretary na pāmiranu kala presentation nao hi khikhala sālaga. Okay. Iwui chuimeithui chiakha, ikato khanili kala ikato khaniwui shimkhurli miluishitda lei. Government of the People's Republic of Nagalim, Office of the Central Administrative Officer, Wung Tangkhul Region, 25th October 2024. Condolence message. Nagalim salutes to the fallen sons of Nagalim. The Naga nation grieves at the loss of our dear son, Mr. Themso Talunnao and Mr. Masothing Mungshon, President and Assistant General Secretary, respectively, of Tangkhul Mayar Ngala Long, on the fateful day of 24th of October 2024, while on duty to protect the forceful fencing of Indo-Myanmar border, which is an arbitrary international demarcation without correcting the default drawn lines that divides Nagas without consent. The Naga nation shall always revere the two martyrs and also acknowledge the Tangkhul Mayar Ngala Long for the service to the nation that stood whenever the national rights are challenged. To the bereaved dear families, grieve not, for your sons' death are not in vain, but to be proud of their sacrifice that restate the historical and political rights of the Nagas from ancestral to the present. It proves that none in the world shall divide Naga brotherhood and their lands in this universe. To you, Naga stars, we shall ever look upon in reverence. Rest in peace, Kuknalim. Cyrus Konghar, Secretary, Wung Tangkhul Region, GPRN. Thank you. Thank you very much. Hi eina ngasoda ina Chief of Army, Naga Army wui condolence message pāmihaoga. Condolence message, Oking, 24th October 2024. It is with deep sorrow and profound sadness the Naga Army laments the untimely demise of Ino Themmaso Talunnao, President Tangkhul Mayar Ngala Long, and Ino Masothing Mungshon, Assistant General Secretary of the Tangkhul Mayar Ngala Long, on 24th October 2024, where both lost their lives in a tragic accident whilst in the line of duty to help assess the applications of the scrapping of the free movement regime in Indo-Myanmar border by the Indian government. In their demise, the Naga have lost two dynamic and visionary leaders whose unwavering spirit and courage have left a lasting impact to the world of the Nagas. Their proficient leadership and passion will continue to inspire and motivate the future generations. Their names will live on in the annals of the Naga national movement because their commitment and dedications to the cause of the Nagalim are a testament of their courage and deep sense of responsibility towards the people. The loss of our dynamic and patriotic leaders will not go in vain. In this time of agony and despair, on behalf of the Naga Army, I, the Longvipu, extend my deepest condolences and stands with unceasing prayer for the families, the Tangkhul community, and the Naga peoples. May their souls rest in eternal peace. Signed by General Ningkhan Shimray, MC, VC, Longvipu, Naga Army. Thank you. Now, I give time to UNC, please take your time. After UNC, I request our respected President, TNL, to be get ready. Thank you. Pida khaleiya yarkhok kakhanili chumeikap kajiya khayā mida lei. Shimkhur khani, shimkhur khaniwui ava avābing, hikathā yarkhok kapharā khamiwui vang, kala yurli chikat khamiwui vang, ningkashi mida lei. Nagawui kathānna chikatmi kahai manglā hili phungrumkida, kachot kachāng phungrumkida rāzang kahai nathum saikorali salam mida lei. My appreciation to the President of NSF and his colleagues for leading people's movement. Mikumo thikahai atam chitharan, kathi eina ngasoda, chizan kahai atam chitharan, kaphā kayākha sākahai saikora chizan rumpaowa, parta rumpaowa da hānga. Kha aja, aniwui khamathā kayākha hāngsālala, kayākha anina sākahai leisālala, mikumo pailāk eina malaihaowa kaji hi thangkhameibingna kahāng leihaoda, aja hikathā atamli nathumli remind sāluingaiya kajiya, anina supreme sacrifice sākahai, chikatmi kahai hi, aniwui aming Nagawui history li thotchanli kapihaira. Ithum anili mamalailākla chikatmi kahai chiwui vang ithum phaningchingsa kala anina pheikar ithumli rithuilaga ithum mangāli sāchithei kahai otsak hi aremma mangasāngasaksa kaji hi saikorali phaningung khangasakna. Condolence message United Naga Council wui eina pāmige. Condolence message, 25th October 2024. Our homage to the fallen heroes. Is it some bad dreams that our two fallen heroes have met with such an irony of fate, leading to their tragic death in silence and tears? Indeed, the United Naga Council is profoundly saddened to learn the untimely demise of our beloved Naga warriors, Ino Themeso Talinao, President of Tangkhul Mayra Ngala Long, TMNL of Lori Kachu Village, and Ino Masothing, Assistant General Secretary, Tangkhul Mayra Ngala Long of Seikho Village, who lost their lives on 24th October 2024 as a consequence of the ill-fated accident near Singja village junction along the Indo-Myanmar border at Kamjong areas, Ukhrul district, Manipur. They were carrying their duty as part of the Naga Students Federation's reconnaissance mission to Ukhrul and Chandel to vehemently protest against the construction of walls and fencing and scrapping of free movement regime along the artificial Indo-Myanmar borders in Naga areas. Thousands of Nagas have laid down their lives in different manners. And at this momentous juncture of a fight for the Nagas without borders, vis-a-vis halting of fencing that cuts through our kitchen and abrogates the free movement regime that has severed ties with our consanguine. Our two noble leaders have given their lives today for a better tomorrow. The movement of the people need to strengthen today, for they have left their footprint for emancipation from the oppressor. Awake Nagas, let us fight, let us unite and fight to the finish. This is the darkest moment in the history of Tangkhul Mayar Ngala Long and the saddest for the bereaved families. A distinct loss for the Nagas. At this critical moment of physical separation from near and dear ones, the United Naga Councils stand by the families in prayer and solace and strength from heaven above. As we pray, as we pay our last homage and bid adieu to our two noble souls, in tears and silence, we stand united in our resolve to carry forward the cause for which Ino Theimaso Talunao and Ino Masothing Mangshon gave everything to protect and safeguard our land and people. May God grant you eternal rest in peace, brave hearts. Signed by Angelo Ho, President, United Naga Council. Thank you. Thank you very much, UNC President and Secretary, for the speech, beautiful speech. And I pray and hope that the UNC will not forget the bereaved family of Mr. Theimaso, and you will not easily erase the footprints of Mr. Theimaso and Mr. Masothing. Thank you. Now I give time to our respected President, TNL Tangkhul Naga Long. Thank you. Well, we have taken much, much longer than we had decided upon last night while drawing up the program. I only hope it has not gone in vain. It is for reason that is only proper and just that we have taken much time. What a surprise! You expect that a message would come from the living to the living. What we have witnessed today, this morning, is a very firm message that has come loud and clear from the dead to the living. Those of us gathered here, We have listened enough, heard enough of all that they live for, of all that they gave their life. I salute them. But how much more wonderful and how much more better would have been if I were to salute them while they were alive. Never to be. You know, just take yourself to the very scene, the few moments that preceded the fatal accident that took place yesterday at the place called Shingja. Just a few moments that preceded the fatal accident that took away their lives. It was a moment of struggle between life and death, the living and the dead. And God of the living, God of hope, and God of our salvation, He pronounced that my decision is final. And no matter how much you would wish otherwise for, that is not going to be, because the time is up for them. God has taken away these two precious lives at the prime of their life. From human perspective, it's very difficult to reconcile ourselves to this fate. And yet, that is what the life in sum and substance is all about. Finally, finally, in the ultimate, it is the decision of God, the living God, that prevails. And we know this now for sure. Once again, reconfirmed in our very presence here. Now, I would only request this much. Now, the time is not there. I thought I would speak longer, but it's not going to be because of the time constraint. I really admire and appreciate those of you who have come all the way from Nagaland and from elsewhere in southern Nagaland for this very important mission on this very fateful day. You happen to be right on the spot where you lost your esteemed colleagues. The only message that has gone out loud and clear for our people is this, that without unity, there is no future for the Nagas. You would do anything, everything, simply because you're capable of, you're strong enough, you're wise enough, you're powerful enough. You do everything. But everything comes to naught unless there is unity among the Naga brethren. And this is the message they have left behind. And the rich tributes that we have paid to these departed souls, if that has to have any meaning, it is only in this. We would give everything, whatever it takes, to promote, to uphold, and to safeguard the Naga peoplehood. Ina himang hānghaoke. I'm sorry, you know, I have to say some words in our dialect also. Aya kaji hi, chotmeikap kaja, khanangmeikap kaja, zimiksho lāke. Iwui vang, atam kashuka vang, nashi shimkhur mang, nani khani shimkhur mang machimane. Even myself, you know? I khikhikha WhatsApp lungra, aja saklāk kahaiya. Ojā Abel hili leidalei, ana theiya. Ithumwui meeting leihaoda, ishiwui vang khangarān masārange. Kashiwui vang eina i office li rāhaiakha, masākapaiwui vang eina i shimli kashung zāmhaoke. Laga athum khaung eina, ngachin shongnika, ajanika, kha aja kakahaine. Ara atam chi ngapaithuiserhaire. Kathāda sāunikhala, Ojā Abelwui pāngli leida khaleina ara hi. Chieina, kachot chi, ma, i chārum mashokmana. Kha iwui wuklungwui khangashei kachot kaji chi, Varemangna thei. Kaja i, ma, Masothing, itao hili i matheisāmana. Aming shaida sai, no? Very sprightly, very highly spirited young man kaji chi i shaida sai. Kha, Tao Themaso, I have marked him out to be somebody different from the rest. A hi ngateiya. Kaja yaruiwui issue kaji hi, yaruiwui ot ngarut kaji hi, theikazakzak hailaga. Kala iva arui arui changva tamda khalei, shuda khalei, kala nganoida khalei, iva mayarnao akhana kaji chi theikazakzak hailaga. A khikhala kaji hi theilaga kazatda khamatuiya mina. Khanganā eina chungmeiya a hi. Ot kasā eina chungmeiya. Khamatuipali. And I knew he's a man for the future. Kha, mikumona shi kaphaningne. Varivarana, no, I'll take you away because shimkhurna, avāvana, apreiva naongarāna, kala Tao Masothing, shimkhurna, avāvana, ama akatongarāna, leikashipa chiliva, Varivara ina leikashi china mataimeikho, iwui china pangmeikho. Hi kachitheida, ishi Tangkhulli, ishi shimkhur khaniwui chinaongarābing, shimkhurbing, kala ngasotnaobing, ithumli kachithei. Varivarali nana ina kayākha panghaoda, themhaoda, leihaoda, ngasungra mayuimana. Aja, hina, kha ani khaniwui shulāk sālala, haimi kahaiya memory. Athang, ithumwui khayāshi khangayi, khararnao, Ojā Paoring, ana hānghaira, yong, thuikahai kaji chi mamalaipaimana, yong. Chili kashi kaphā kayākha shokkahaina. Kha, theithangmeiya jiakha, kaphā chi theikhuilu. Khamashung chi, leikashi chi, chingri kahai, khokkha kasā chi, tamkhui, shukhuilaga, chi theikhui kazaklaga, thangkachidawui mirinli, chiwui athishurda, na arui ringda khalei, chiwui vang ringki kajina. Arui ringda khalei hila, khiwui vang kharing khala jilaga, arui zāmanglaga ringkhuihaosa kaji pa maningla. Kha, nawui naongarā rāzā, mashan kharar, thingthing eina, kongra phongkha shalong thāda shinon rārada khalei, athumbingwui future chiwui vang, na kharing kho, ava sāda, avā sāda, khararnao sāda, chiwui vang kharingna, kaji chi, ithum mamalaipailākmara. Ya, leishi kachangkhatta, leishi kachangkhatta, hāngkahai thāda, Tao Themaso hi, Wednesday thang chi ithum pamrumlaga iwui office chamber chili, a hi iwui yāvak hi a pam kajina. Hithāda rā phaningsāda ba. Maphaningsāda. Kha chi, ara reality of life. Chieina, aja, ani khanili ara Varivarāwui pāngmayāli horkasang sāda, and they are already there in the realms of, you know, the unknown. We call it unknown because we do not know anything of the new realms where they're in now there. Kha, chiva, katang makhangavā, kharinga Proho Jishu Khristana munglaga okthuida khalei apam chili ani khaniva innocent sālāk eina nganuizon eina yaronshap kaji, malingshap kaji atamli vāthuikahaina. Kahāng thāda, they will not come back. Davidna kahāng thāda jong, but we will go to meet them. We will go to them. Ithumna khavā atam chitharan, ya, Tao Themaso, Tao Masothing, ringkaphā da vāsamphangruka, or chi maningakha, ithum mangarumpaithura. Nani khanina chivak leithuihao, ithumnava hivak leithuihaorale kajipa chi, ithumwui ultimate fate ngasāra khala kaji hi machuklaga, ithum ning asharmeida, kala mashungmeida, tharmeida, leikashi chingri kahai khokkha kasā, imayurwui khokkha kasā kaji hi kashāra maningmana. Hiwui vang ithum chikatlaga ringphalungki kaji atam chi rākahaina, chi maleiakha ringda khalei hiya sāyur vāyurwui mirin khangasā chi maningla, khangatei maningthathāmana kaji hi i akhashida hāngluishitlaga, chieina katang sāuke, atam khuihaira. Achon Thingreipina hāngkahaina, malatluike, kha ningshi kachangkhat haira, nashina sāmiser haisāda, tacham eina, hili ringphāsor eina, ithum rāsomkhuihaira. Ara khakhane, khamataiyava, hina. Ishi leikashi ngasotnaobing, SDA wuibing, akhama Saturday wui hi, nashina chingarāda, ithumwui khangachā offering kakhui hi, aja khanang chotta chāra tāda khaleiya shimkhur khaniwui vang, kala chili iwui ningkachāngva khum 80 sālaga, khum 100 sālaga 40, 40 chiva thikahai pāshili, khanishili milaga, ara makuchang chiva, ara pāng tekhailaga, phei tekhailaga, ara ngahāda khaleiya shimkhur chiwui vang, machukpa kapai apong khangatei maleithuwa da chi, chithāda sāmikhavai sāsa. Sunday thangva Baptist wuibing, kalala Catholic bing, offering hi, hi ngaraikacha maram hiwui vang laolāk eina khuimilu kaji hi, nathumwui mangāli kachishatna, kala hi nathumwui through eina ram ramlila, ichichāshi ramlila hi saklāk eina ngashaimikhavai, laolāk eina ara chikatmi ngarokkhavai sāmilāklu kaji hi hānglaga i katang sāhaoke. Kala ara ishiwui condolence message hiva, ishiwui secretary, Taosing, ana pāmihaoranu, ishiwui secretary, Mayonsing Ahum. President wui khangmi eina Tangkhul Longwui condolence message pāmige. Office of the Tangkhul Naga Long, Headquarter Ukhrul, condolence message. Ukhrul, the 25th October 2024. Ithumwui leishi khamataiya Themmaso Talinao, kala Kuira Masothing Mangson, Assistant General Secretary TMNL, Tangkhul Youth Council na Naga yurwui ot mangāwui vang malungchānglāk eina kazat atamli, kala shilāk eina aya tarik 24 October 2024 thang Singcha Junction ngalemli mawon sāthui kahai otshot hiwui vang Tangkhul ahupwui mathun sāda khayākashi khami eina ngasoda kakhanang phongshokda lei. Late Themmaso Talinaona TMNL phungvu executive bingli thānda ot sāngai reoreo eina TNL wui ot mangā kachungkhali khangkhui khangachonna yarkhok akhana. Late Themmaso Talanao eina late Masothing Mangson aninala aruirui ithumwui mashun shimān ngasak khavai yangkashibingna sāda khalei Free Movement Regime, FMR eina border fencing hiwui vang ngararkhuilākra da Naga Student Federation, NSF wui team li ngayurlaga malung pinglāk eina chikatmi kahai hi Tangkhul Naga richumnaobingna sikhui tamkhui pailāk kahai otsak akhana da shānkhuiya. Kakhane sāda, anili ngayur kazata driver, Kuiru Mingyao Raising nala, khangachee maleilākla kazat atamli, kalāshida chakshilāk eina sāchihaida, arisangli ngahāda khalei hili, seihā kasā eina ngasoda, kathakwui lungli kharai khavān samphang haoranu. Okthuingai reoreo, kala nganuichon eina leida khalei yarkhok khaniwui shimkhur, ramnao, athei asā, kala ngasotnaobingli notha phungda, zatthui kahaiwui vang khanangda khalei chili Tangkhul Naga Long, TNL nala phungkhangarum eina ngasoda, kathakwui lungli Khristawui mangā eina chingri kahai samphang haoranu. Kasā Akhavāwui lumashan khami mangā eina aniwui shimkhurli, aniwui manglā chingri eina ngasāmkhuiranu. Khuknalim. Signed, Sword Vusum, President Tangkhul Naga Long. Ningshilāk haira, Tangkhul Naga Long President, Ojā Sword Vusum, Tangkhulwui mishan khare ana, Tao Themmaso, kala family wui vang, kala Tangkhulwui vang, tui khayākha lāk eina matuimi kahai vang tarākha ningshihaira. Ara ithumna khanaowa tui, Lori Kachu headman wui eina mangna ranglaga, ina leikashiya Tangkhulnaobingli kachara sāluike. Act of condolence hi kup khaleoda ishiwui administrator, Reverend Remember Rimai, Pastor UPC na tamkhuira. Chiwui thichangli, ithumna itao khaniwui phasā hi garili phungsanghailakha, khāngsanghailakha, mazathui chaoranglaga, khayākashi honor gun salute hi mira. Chieina ithumna leikashiyabingna mazathuimihaila, chieina ngada kakhangarum sersa kaji hi, nathumna kayākha chodai sālala ina hanluida request kasāna, ningshilākra. Kala ishiwui mishan khare President na request sākahai church bingli pokahai chi khamakhalan mihaila kha sāmilāklu kaji hi i personal eina hili request sāngailuishita, kala nathumna chi sāmilākra da kachihān leilāka. Itao akhava hi arui Imphalli ngahāda khalei kasāna, ningshilākra. Khanaowa sāda, Lori Kachuwui awunga na, nawui atam chi kakhuimiranu, ningshinara. Yaruiwui atam hi yanglaga, mi avuvuli address masāluike. Kha rā Themmaso eina Masothingwui khanaowa funeral rākazang nathum saikorali, khu khaniwui mathun eina ningkashi khayākashi midalei. Themmaso eina Masothingli khu khanina Tangkhul Mayar Ngarongwuili chihokhava atamli, President kala Secretary akha sāda shikchin khamiwui vang khu khanina ningkashila phongshokluishitdalei. Themmaso eina Masothing hi anina atam kashika Tangkhul Mayar Ngarongwuili ot kasā kharā hili, aniwui masākathei khangazan kayākha leisālala, anina sākashap sākathei chi sāda aya ngachanghaira, kala aya kupsanghaira. Kha anina plan sāhailaga mavāshung kharar, masākharar leisālala, aniwui mahut shinkida khalei Mayar Ngarongwui President sāmikida, Secretary sāmida khalei anina Themmaso kala Masothingwui plan chi ning haklāk eina kala kashunglāk eina ungshungmilāklu kaji hi khu khaniwui seihā kasāna. Ithumna arui ngashan khayang atam chitharan, Tangkhulwui society li yurwui vang chikatmihailaga, preinaongarā education mathāda masamphangkharar, na ina kashang kachon khangavai thāda mangavaikharar hi kachungkha kathei samphanga. Chieina hāngngaipava Tangkhulwui akui sāmida khalei kathānabingli, ithumwui yurwui vang chikatmikahai mi kala yurwui vang ot sāda khaleibingli pingpanglāk eina sāvāpaimikhavai, kala mathāmeida yangsangmipaikhavai khangarān sāmisi kaji ningshinara da phaninga. Ithumna, shimli kapamnaobing ithumna, Themmaso kala Masothingwui thāda, yurwui vang machikatmirar sārala, nathum kathānnaobingna hikathā policy akha semmihaiakha, shimli kapamnaobing ithumnala chili katommikhavai ithum katongna ready sāmisa kala katommilāksa kaji hāngngai. Khanaowa sāda, aya, otshot hi shokkahaiwui eina haophoklaga aja eina, aja rāshungda, hili apong ngatei ngateida ngachonmikahai nathum saikorali, kha khaniwui mathun eina ningshihaira kho kala ningshihaira kho kaji hāngchiphun katang haoka. Ningshilāk haira, Longpi kachuwui amei khararli. I would like to thanks to the President S.A. Ramnganing, Naga Village Chief Federation of Manipur, and S.N. Darthot Peter, Secretary NVCFM, for the condolence message. Thank you very much. Ara ithumna program hi kupsangkhavai sāda khanaowa vote of thanks hi Themthui Machinao, Forest and Environment Secretary, Tangkhul Mayar Ngala Longna atam kha khuimiranu. Mikumowui vangva, aja zimiksho hi wukkhanangmeithui kaji zimikshona. Kha yarkhok khaniwui vangva, aja zimiksho hi ringphāmeikap kaji zimikshona. Shimkhur khaniwui kakhanang kachot phungrumrada rāzangkahai yarui saikorali, Tangkhul Mayar Ngala Longwui ningkashi mida leiya. President eina ikato Masothing, kachangkhat kaphā kathāna akhalāk kho. Executive wui ngachaili President na leishimeikap kaji hi Masothingna. Kala ali ngayurngaimeiKapa. Kala ishi President naongarā, preivangarāli hailāklaga executive bingli awui nao thāda yangsangmilāka. Ishi executive bing khavāt kayākha leida khalei chi mingaira riao eina, awuili maleilāksālala, awui khaoli miwui pheisā zanglala, ava executive bingli hithāda mishok, sailemlāk eina mishoka. Mishok kathei hi ishi President li leiya. Kala Masothing, nashinaona, thāsālala mathān mareolāka, khararnaoli khararnao. Office li mi kathar haira jiakha mathān tutup ana receive sākhui kathei awuili leiya. Awuili quality leiya. Kathāna kasā kaji quality leiya. Aja ana phungda khalei, shimkhurwui avāvala sā, society lila zang, longnaolila zang, kala a private wui otla sā, da hithāda ot sālaga ringda khalei hi ithum sānisi chi masārarmara, kha a sāhaida hi phungkashapna. Aja anina hithāda manglā chikatmi kahai hi Tangkhul Mayar Ngala Longna mamalailākmara, kala Tangkhul Mayar Ngala Longna shimkhur khani hili ningkashi kachungkha mida leiya. Hikathā kaphā leader chi hoshok khamiwui vang, aja ithum Tangkhul Mayar Ngala Longwui ot mangā kachungkha kakhuina. Kala atam kachida Tangkhul Mayar Ngalā Long kala former president bingna atam kachida mamalailākmara. Shimkhur khaniwui kashak kapai leisālala office li rālaga ithum ngasan ngarumsa. Office wui khamong, office na shimkhur khanili atam kachida welcome sāshonda lei kaji hi hāngngaiya. President eina i Kato Masothingwui otshot hi shokhaira kaji eina confirmation hi khipāli khuisi khala da machuklaga Shangshakwui outpost DIG eina CO li phone sālaga, nani, nashina akhashi vāyangmilāklu cho da kahāng eina mathānda thup eina vāyangmida, aniwui mangā eina ithum confirmation chi samphanglāka. Shangshakwui outpost wui DIG eina CO lila ningkashi kachungkha mida leiya, Tangkhul Mayar Ngalā Longna. Kala Shingchali leida khalei ruichumnaobing, aja athumwui Vareshiwui acham sātheilāk eina sāda, athumwui yang pangshap chikatmilaga, chaka sakchangmilaga, kongrawui eina shongfali phungshok khami, ngarān ngayei sāmi kahai saikora chi, chiwui vang Tangkhul Mayar Ngalā Longna ningkashi kachungkha mida lei kho. Kala si masailāk eina main road li haida leilaga, Shingcha Wuya Baptist Church, Wuya Kachui Baptist Church na luirim kachon eina rākhalui khami chi ningyāng ungnaiya, ningshinaiya. Shingcha Wuya Kachui Baptist Church manglā kachungkha huikakhuiya church ngasāranu. Kala kathia ngun hi kathāda sālaga phungshangsi khala da ngarānda leilaga, District Administration Kamjong ambulance la ngarānmiya, thaorala shina sangmiya, ashila kachungkha ningshimida leiya. Kala District Health Department Kamjonglila kachungkha ningshimida leiya. Kala ithum phungshang mamanda leilaga, ETNBA luiramli leida khalei pastor bing, kala ETNBA headquarter staff workers bing, Vare tui hāng eina kahāngmang maningla, seihā sāk eina sāsang khami, ningyāng ungkachangkhatta. Tangkhul Mayar Ngalā Longna mamalailākmara, nathumwui ministry mangā kachungkha kakhuiya ministry ngasāranu kajila hāngngaida leiya. Kala hikathā otshot shotkahaiwui thili executive bing kachichāwui duty li zatser kahai eina publicity zatmikhavai HKL li khangakao atam tharan, HKL na mathānda thup eina publicity sāmikahai, zatmikahai chiwui vang Hungphun Katamnao Longlila ningkashi kachungkha mida leiya. Kala Kamjong, Chashat Police Station Kamjong OC, James A Shimreilila ningkashi kachungkha mida leiya. Kala kathia ngun hili phungrā kahai eina President Theimaso Talunao eina i Kato Masothingli leishida, awui ngasotnaobing, leikashi ngasotnaobing, unit wui president bing, zonal wui president bing, sub zonal wui president bing, mathānda thup eina lumlāk eina ngarokkhui khamiwui vang ningkashi kachungkha mida leiya. Kala chimang maningla, ngayā President eina AGS li lumtur eina mayonmikahai thangwui yorngalābing, church wui choir bing, Nathumlila ningkashi kachungkha mida leiya. Kala sheba sāmikahai, ngayā thankapamli sheba sāmikahai, chā mavātla khuishok khami, Viewland Zone 2 wui yaron ngalābing, nathumlila ningkashi kachungkha mida lei kho. Nathumna chishotmikahai yang, shimkhurna, Tangkhul Mayar Ngalā Longna marun rāsālala, atungli leida khalei Vare china nathumli makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Kala program hiwui vang kathā sikhala da administrator sākhavai Reverend Remember Rimai, Pastor, UBC li khangakao atam chitharan, out of station li pamsālala mathān thup eina mayākhami chiwui vang kachungkha ningshimida leiya. Kala Town Baptist Church wui Pastor Reverend Somi Kasamoshi ojālila kachungkha ningshimida leiya. Program li seihā sāmikhavai khangakao chitharan mathān thup eina mayāmida rākhami chiwui vang Tangkhul Mayar Ngalā Longwui shong eina ningshimida leiya. Naniwui ministry manglā kachungkha huikakhuiya ministry ngasāranu. Kala okapaiya mirinla Varivarana ngarumsangmiranu. Kala chiwui flags, banner, frame, katongkha hi color basket pachina ngarānkhamina. President eina Masothingli leikashiwui azak eina khalem eina sākhamina. Ashilila kachungkha ningshimida leiya. Varivarana makhavāta sokhami chi tāshungmiranu. Kala chi media cover sāmida khalei athumbinglila kachungkha ningshimida leiya. Aja media coverage sāmida khalei hila khalem eina sākhamina. Athumwui ot kasā yayavalila Varivarana somida mataikhameiya mirin chi somiranu. Kala chi ithumna hili shichinda khalei tara hi Izo pashina ningtonglāk eina chigatkhamina, khalem eina hila khalem eina chigatkhamina. Hila President eina i kato Masothingli leishiya kaji zakmai eina kachithei sāda chigatkhamina. Chigatmikahai Izolila Varivarana somida, business kasālila, ayavanilila Varivarana somida, mangā kakhuiya business ngasāranu. Kala chi otshot hi shokhaira kaji pao kashā eina units wui shong eina condolence message shokmida khalei aming eina mapanrumra, kha shokmikahai units katongkhalila Tangkhul Mayar Ngalā Longna ningkashi kachungkha mida leiya. Kala matailāk eina Tangkhul Frontal Organization, kala ayar ngaleili leida khaleiya various organization, NSF, ANSAM, Maring Student Union, All Zeliangrong Student Union, Poumai Naga Student Union, Mao Student Union, Dimapur Naga Student Union, Kohima Student Union athumbinglila Tangkhul Mayar Ngalā Longna ningkashi kachungkha mida leiya. Ningkashi khami hili mavākashung, mavākapai leisālala pheomilu. Mikumo akha sāhaokida khavāt kaji hiya mikumowui khangachāna. Tangkhul Mayar Ngalā Longwui shong eina request sāga. Aja leida khalei shimkhur khani hili mamalailākla ringvākida khalei atam hili, shimkhur khani hili Kathāda ithumwui best kashoklaga ngachonra khala kaji hi leingasakngai, ningchuk hi leingasakngaiya. Kala ithumwui kashap lei kashoklaga ngachonmi kapaila ngachon ngarumsa kaji hi hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira, kuknalim. Thank you very much, Temtui Machinao, for the wonderful vote of thanks. And last of all, I would like to give my thanks and the cards to the Poumai Premier League for the observance and honor to our two Naga brother in their Poumai Premier League. Thank you very much to the Poumai community. Please extend my regards to them. Thank you. Ara program hi kupsanghaokida khanaowa khamataiya otsin singkha khavai hi ishiwui khayāshi kapaiya Administrator Reverend Remember Rimai, Pastor UBC li atam mida lei. Ojāna sākhangayi khayāka chi kasā miranu, ningshinara. 232 wui verse 1 eina cross sāsa shima kukli. 232 wui verses 1 eina 4 chi. Verse 1 eina cross chimang. Khananglāk kahai zimikshon hi, kha saklāk kahai mission hi okathui katonga kathei phāra da ngarānkahai program sāsai. Chivang eina ni. Thākha aremma maning. Kachikathā kava chikat phalunghaorali. It is my humble apology to brothers who could not understand the Tangkhul dialect, to shorten the program, and for the convenience of this congregation, I will be speaking my own dialect. Kindly bear with me. Tong mahāngluiki. Theimaso, any mission kharā atamli, thuikahai atamlila, ithum church eina nganailāk eina sakkhangarumma yarkhok khani. Naomayara awui secretary hi church li kasāngkha otram ngathalaga, achon tangchangwui Sunday ngazin last awui church attend, church li kapam hi, chi kakhalatva, church li faithful sālāk kahai atam sānganuilaga, church li sālaga, humble sālāk kahai naoshinaona. Varivarana yurwui vang chikatra chitharan makhuiphāphāmana. Makhuiphāphāmana. Athā kapangkhuiwo. Mi makuda phangā tharukna team sāda kazang chi, hi okathui Nagawui millions population hiwui representative sāhaoda Varivarana mission hi khuikharāna da khui. Chiwui eina kathi chi phāya machi makho family khani, chikat kahai chi purposefully Varivarawui khangarān leira da kahāng kho tui hi. Varivarana somiranu, shimkhur khani, iwui vangva, iwui manglāwui avāva sāda inaomayarana. Khani hi, kasak paitongli seihā sālaga sakrum kharāna. Zimiksho khanangmeikap kaji zimiksho matailāk eina Nagas wui ngachaili Tangkhul community wui vangva, kha pheichon sāki kaji, pheichon sāda generations kharāli yunkhuiki kaji zimiksho sāngasaka. Chiwui vang Varivarali ningshisa, kakhanang chi ali mamaningsakmana jihāngngai. Ara Bible li hina kakup maningmana. Bible li hikathā kakhanangna pemkahai apamli maphaning kasā incident tarākha shoklaga, situation tarākha phungki kaji mibingli Varivarana tuiyākha hānghaida lei. Chi pāsa kaji beyond kathi hiwui thungli, Varivarawui hopak ithumli eternal kaho tuiyār kahai mida lei china pāngai china. John chapter 14, verses 1 to 3 china pāga. Jishuna hānga, wuk makhanangalu, Vareli shitsangmalu, kala ilila shitsanglu. Ishāvāwui shimli pamkhavai ka kachungkha lei, Chi maningsi kaja, ina nathumwui vang pam angarānura da hāngrala? Nathumwui vang pam angarānhailaga, nathumli rāhokhuiluira, chieina i khalei pamli nathumla leira. I khalei pamli nathumla leira kaji hi, okathui katongana matheirang kaja khamathā Vareshi mangna kathei tuina. Chiwui vang ithum ringphāmeikap kaji akhana. Ithumwui khamataiva, Varivarali shitkasanga mibingva, aja chapngachāda khalei hina katang maningmana, beyond chili tāmeikharda, Varivarana ithumli chikāmi kahai, ngarānping kahai apam akha lei chi Varewui tuingashitna. Hina phaningung khangasakva, okathuili rāda khalei mirin kashika hi, purpose akhawui vang, mission akhawui vang chihokharāna. Chiwui ngachaili, hili pida khaleiya naomayara khani, yurwui naomayara khani, aniwui purpose hi serve sālaga hanungkahaina. Apong ngateilapai, kachikat ngateilapai, kha mi kachiva hi otram ngathā khavai kharāna chi mamalaisa chi phaningung ngasaka ithumli. Kakhaneli, ithum saikorali kala matailāk eina shimkhurli, ithumna phaningung ngasakluishitngai tui hiva, i rāluishitra jihaidalei. Varivarana kahāngna, rāluishitra. Naomayara, shimkhurna phaninglaga chi zimiksho chi, ning phaningsang khavai makhaleili Jishuna kahāngva, i rārāsāra kho, rāhokhuira da hānga. I rāhokhuira, ana rāra. Chiwui vang eina, china kachitheiva, ithum saikora chili vāngarumluishitra. Vāngarumra, iwui family, shitkasang katonga ana rāhokhuilaga apam chili pamki kaji apam chiwui vang, kazipmi, ngarānmi kahai chili ithum katonga phaninglaga, mangāshong khavāli, Jishuli yangkālaga vāpaishap khavai sāsa, Varivarana pangshap sangmiranu chi hāngngai china. Rākazipda khalei saikorali point akha khanimang hānga. Mirin important iwui success hi, i karan kaokthui khala kajipana maningmana. I khipāwui vang okthui khala china important na. Kasāng kaokthuilaga, akhalatta mang okthuilaga, ningai malāk eina thikahai paliva, kashikha manglala yarui vang okthui kasāpa chi success sāmei. Mamalailu chi mirinna. Mamalaisa, rākazipda khalei saikora, nana aja zimiksho chikat kahai hi, thotchanna, arema maninglākmana, nana hili kazipda khalei thotchan kho. Chieina, hili chipet kahai ngasoda ithumla, ithum mirin hi, ina ringda leilaga kachikathā akhava yarui vang sāra kajiwui kaphaning eina, otram ngathara jiakha kathānnawui title samphang china. I thānra kaji mingna kathānna masamphanglākmana. I kathāda sheba sāsi khala chang kajipi chi, nana mathānlala yaruina nali leader hoi. Chi athumbingna hi. Leader claim masāmana, kha nation na athumli, khanaowa eina tangda leader sāda phaningungchingra kaji hi, awui ending sacrifice china. Chiwui lesson chi tamkhuilaga, Bible li ina kharā hiva, okathuili i otram ngathā khavai kharāna, iwui shim kazingram lei, chili ina rāhora kajiva, reward va chili mira, aja ina maningmana chi. Futsang kahai kachon hina ending wui reward maningma kho, Varivarana mira chi phaninglaga ithum yunkhavai sāsa, saikorali Varivarana somiranu, ithum laa kasāda verse 1 and chorus. Ina nathumli samphangra chi sālaga, yarui silent sāda leilaga ina khon shokta seihā sāga. Saikora nganingkasi, 2, 3, 2. Ina nathumli samngarokra. Okathui hi ot kupaida. Okathui ot kupaida. Khararchanla hāngngaroknaora. Khararchanla hāngngaroknaora. Sokhami kongphei chili. Sokhami kongphei chili. Kahor apamli, sinā kongpheili, ishāvāwui ringkaphā shim chili. Ina nali theira, ina nali theira, raikhaiwui kuihon ngahon. Seihā sāsa. kazingramli khaleiya okathui apuk kapak kasema, Naga miyur hili ngakhaikhang eina shaksāmida rāchipam khamiya Ishāvā Varivara, miyur hiwui shongzali katung kakā, chara katā, ashee katā tarākha samphanga. Yangkashina pheinai sālaga sāshimit khavai sai. Prohona hithāranu jikahai miyurli khipākhawui pangshapna masāshimit ngasakrarmana. Ishāvā ngarābing kachungkha ashee chikatta. Thuikahai kathāna kachungkha mirin chikatta. Varivara aremma maninglākmana. Thuirāda khalei naongarābingna Jishu nali masotchingra. Chikathā shongza hi, thotchan hi, Varivarana ithumli chipam khavai ngalei, ithumli hokhui kahai miyur hi, okathuili declare sākhavai vang eina, kathānabingna atam atamli sāda khalei ot mangā ngachaili, achonthang, nawui raobing saikora ngarumlakha, Varivara, hiva inaongarāwui kho, ishāvā ngarāli Varivarana mikahai kho da vānganingkham khavai khavā shongzali, nawui naomayara khani hi, shongza hi mi makawui maningma kho, apuk apakla theiranu da vaomalan khavai, Varivara aniwui mirin chikat haira. Ma, shimkhurwui vang, Tangkhul community wui vang, Nagawui vangva wukhananga. Kha zimiksho hina. Yangvākha anina chikat kahaiwui kahor chiva hortāri kahaiya, ngalung khipālaga mashunrarluiki kaji, khipālaga masākhairarki kaji ngalung akha shunsangmihaira. Masāshimitmara. Ishāvā chiwui vang eina ara seihā sai. Naomayara khaniwui mirin, raothuida leilaga ringrum kasā awui preiva naongarā, awui avāva shimkhurbingli chikat kahai aremma maningmana da wuklungli tipsanglakha, leikashiwui chara tālala kakhanang mangasālākranu. Nawui manglāna ngachonmilu. Ani thuikahai vang eina shimkhur suitāhaowa, machiaranu. Ani thuikahai vang eina naongarā chi maokthui theithuwa, mashoklākranu. Hi Khristawui vangna Varivara. Pangshapla sangmi, yāngla sangmi, ringkhavaila mi, darkarla milaga akhama naomayarana, shimkhurna, Varivara aja avāvana thotchan ngasunkhuimi kahai okathuili thiphai kashapa naongarā shokranu. Varivara nawui sokhami tāshungmilu da seihā kasāna. He Varivara, rākazipda khalei saikora, kathi ngonli rākhayanga zimiksho maningma kho, kathi kachizan zimiksho maningma kho, kakhanang maikashiwui zimiksho maningma kho. Varivara zimiksho hi ithum akhana da phaningkakhuiya. Zatda khalei shongza hi Varivarana thānda lei da phaningkhui khangasaka, mi kachivawui service hi aremma maningmana da phaningkhui khangasaka zimiksho sāngasakmilu Varivara. Ila aman saklākla mo. Ila ina okthuida khalei Varivarawui vangla mo, iwui vangna da phaningkhuilaga hanungserranu. Iwui kachi malaihaoranu. Khristawui kachina mangāli hailaga ithum akha sāda nganingkāga. Pao kashā Nagas wui community saikorali achina akhana mangāli nganingkahai chi yangvālaga pheichon yonser kaji zimiksho ngasāranu. He Varivara, ningshilāk haira. Ithum saikorali hikathā program khuirāmilaga, mikli chara katā kakhanang chi future wui kachihān onkhangasakwui vang ningshihaira kho Varivara. Leikashiwui chara tāra. Ramli khuikhaung tharan, ramnao saikora shimkhur athei asā chara tāra. Kakhanang maikashiwui chara maningmana Varivara. Leikashiwui charana. Leikashiwui chara longtākahai chiva, Varivara mibingwui vang pangshap ngasāra da shitsanga. Chikathā zimikshowui paokaphā ngasāhaoranu. Khanaowa zimiksholi amei Prohona, i rārāluira kho da ngashitlaga kahai thuikahai Proholi yangkālaga kharinga miyurna. Chiwui vang eina Varivara, shimkhur athei asā ithum achungna pākhailala, shitkasangwui lungli kharinga ithum Khristawui pheichingli vāpamlaga ringkaphāwui laa sāda nali masotra. Chiva shungda ithum miyurli thanvāmilu, shimkhurli thanvāmilu. Arui ithum kupsanghaida iwui eina ramkhangungra kho. He Varivara, shongfa lamtangli akhapa eina phunglala, khipālikha hapkakhanom mashokaranu. Hi nawui naomayarana, chingri phungmilu. Yaokahomana phumchifa chingri eina singkakā eina tangda Proho na ngasomiranu. Jishu Khristawui mingli. Amen. Ningshilāk haira, khanaowa sāda ina request sāuke, presentation hi ishiwui driver, aya kalak shili kazanga driver Mingyaoshi Shimkhurna presentation hi itao khanili mingaida leiya, chieina aniwui pānglan chi kasāmiranu, ningshinara. Chieina leikashiya Tangkhulnaobing, ara khanaowa program hi rāhaoda itao khanili aniwui ramli phungkhavai khangarān sāhaora, ara hiwui eina anili kayāngli, aniwui garili khangsangra, kala ithumna khayākashi khanaowa khayākashi gun salute hi sālaga anina hiwui apam hiwui eina kachichāwui ram zatthuira, chieina ithumna ngathanripsa kaji hi nathumli request kasā kasāna, ningshinara. Laga khanaowa sāda ningshiya phongshokhaoke, athang ithumna kahāngli makapai akha leihaowa, ajawui hall, stage, sound shokmida khaleiya nashili, SCA Khilipashili, tarākha ningshira kho, kala nashina stage, sound, hall mang shokmi maningla, aja zimikshola nashiwui program khaimilaga ishili chikāmi vang nashi kachangkhat haira kaji hi khanaowa sāda ina lei hi nathumli, nashili kahāng kasāna, ningshinaira. Just for him, right?